เดี๋ยวทำไมปิงผมเยอะจัง Aristocratic etiquette is all just for show. เช็ค Just smile and nod along. Discord ปิงผมก็ปก I ติ was นะ forced เอา to ชิบ learn หาย all of ครับ the rules by heart. Even I don't ไม่เป็นไร take ฮะ that สวัสดี seriously. คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมอยู่ดีปิงมันอ้าวกลับมาแล้วนี่โอเคไม่น่าใช่ที่ผมนะไม่น่าใช่ฝั่งผมเพราะว่า Discord มันปกติเลยเมื่อกี้ปิง50นะเดี๋ยวผมขอแชร์สักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวทำไมหน้าปกมันยังเป็น43อยู่อ๋อไม่ดิผมมึนแล้วว่า43ก็ถูกแล้วดิโอเคก็เดี๋ยวนะวันนี้นะครับผมจะมาทำสิ่งที่เรียกว่า Quest เนื้อเรื่องกันต่อสักหน่อยแล้วกันนะไม่หน่อยก็เอาให้มันจบไปเลยครับก็คือคราวที่แล้วเนี่ยเราไปแก้ปัญหาปริศนาใช่ไหมคดีฆาตกรรมนะครับซึ่งผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาครับก็คือเราแค่อยากมาเจอเทพน้ำใช่ไหมมันเจอเทพแต่ละนี่โดนเขาท้าสู้เฉยเลยงงโอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็สามารถแก้ไขคดีได้อย่างราบรื่นนะครับแต่ว่าก็พบกับความเรียกว่าไงดีความจริงบางอย่างนะเกี่ยวกับลินเน่แล้วก็ลินเน็ตนะครับก็เลยทำให้เรารู้สึกเศร้านะแต่ว่านะครับคู่หูเรานะครับในการสืบสวนนาเวียเขาก็ชวนให้เรามาสืบสวนต่อแต่เหมือนเรายังปฏิเสธไปอยู่แล้วก็เขาก็แบบเรียกว่าไงดีก็จ่อยๆไปนิดนึง แต่ก็ยังชวนเรานะครับไปรับประทานอาหารนะก็สงสัยว่าจริงๆผมคิดนะว่าไอ้อะไรนะคดีมันเกี่ยวข้องกับเรื่องฟอร์ทุยด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเหตุการณ์ที่เราจะต้องไปพบเจอในอนาคตตรงเนี้ยนะครับซึ่งผมว่าเดี๋ยวได้ทำ ถึงเราปฏิเสธไปแล้วแต่เดี๋ยวได้มีเจอแน่ๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าตรงนี้เนาะสังเกตได้ว่าผมไม่ได้เข้ามาทำอะไรในเกนชินเลยคือผมเข้ามาเล่นตามปกติแบบทุกวันทุกอย่างทุกวันที่ต้องทำตามปกติแต่ว่าไม่ได้เข้ามาเปิดแมปหรือว่าเล่นอะไรเลยจริงผมอยากเล่นมากตั้งแต่วันนั้นวันพุธใช่ไหมอยากเล่นเรื่องให้จบI came here several times with my father when I was little. มาเจอเลยเหรอ But stopped eating here as often after growing up. I hope the food here will be to your taste. Oh, don't worry. We haven't Hey, eaten Lan. at a hotel like this in a while. โอ้ในโรงแรมเลยเหรอ Paimon's getting excited already. สุดจะ In that case, I'll go order for us first. Please wait here a moment. ครับเขาจะสั่งให้เราด้วยจริงมาต่างแดนก็ Ooh, everything looks so good. อาหารใหม่หมดเลยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย Fontaine ใช่ไหม sure know how to enjoy life. Why, Mon of chop. course. Go ahead, try whatever you like. If the food's good, I'll make a group reservation for the rest of Spina di Rosula next time. And if it's not? Well, then I'll still bring everyone. Albeit with only one dish per table. Yeah. Sure have your แปล own ก way of doing things. ๆเอาเถอะ Oh, ไม่เป็นไรครับไม่ใช่เงินเรา it's a farewell meal, but we could also treat it like a victory feast, right? We did just win that case after all. ยินดีที่ร่วมงานกันครับ Oh, true. Very true. In that case, boss, we'll have another 2 dishes. เอา Paimon didn't mean that you had to order even more food. แล้วไพมอนมีเก้าอี้นั่งแต่ไม่นั่ง Speaking of cases, do you think that the mastermind behind the serial disappearances will get caught soon now that this has all happened? น่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ We've ดิ certainly taken a big step forward, but I feel that's about it. We know that ทำ there's ไม an ต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหม organization that means to dissolve these young women, but we still don't know what they are really after. ก็เป็นสิ่งที่น่าสน If ใจ it hadn't happened right in front of us, Paimon wouldn't have ever believed that a person could be dissolved like that. Right? Yet it was because this was such a preposterous notion that the investigation could never really move forward before. Ugh. If all
close to hearing who was behind it. แต่ว่าโอ้โหมันเป็นการปิดปากที่แบบเป๊ะเช่พอ In ดี such เลยนะมันเหมือน investigations, พล็อตหนัง even the พล็อตละคร smallest อะไรอ step ย่างเงี้ can ย seem like ขออภัยครับ a yawning chasm if the trail of clues is cut off. To be honest, I don't have high hopes for any follow-up that the authorities might conduct. It's not that I don't have faith in their ability. It's just that a different perspective is required in some matters. It's easy to guard against and deceive a single narrow perspective. A shift in thinking is required at such times in order to produce a breakthrough, which is exactly why the Spina di Rosula exists. เขาได้ตังค์ Those จากอะไรวะ highfalutin folk are not เขารวยข all-knowing. นาดนี้ That's why we exist. To seep into the cracks where filth falls through, where อัน their นี้คืออะไรอะ watch ขนม fails เหรอ them. คือ That's เมื่อ the กี้ kind กิน of ข้าวเสร็จแล้ว problems กินข we นมต่อ solve. Seems Paimon thought things were simpler than they actually are. It's all right. Well, this was supposed to be a farewell meal, so I doubt you have further interest in this business, right? Let's talk about something else. เรา Like, จะทำอะไรต่อ what are your future plans? อ๋อ อันนี้ต่อกันครับ จะไปคุยกับเทพนานแต่ไม่มีข้อมูล That's true. เอาจริงคุยไปก็ไม่ได้เลย I didn't have a chance Uy, to sa papa. speak to her after the trial ended. It didn't really seem like the right time or place to do it anyway. I see. So, your primary objective, which has been foiled so far, was to have a chat with the Hydro Archon. ใช่ครับ I've heard that there's a เรา long ไปทุก line เมือง of เราก็จะ people ไปหา waiting เท to พ meet แล้วก็ไป Lady Farina. I suspect you'll be waiting for quite a while, ไปตบตีเอาไม่ใช่ considering that you missed your chance today. ตบตีเฉพาะในเนียสุมาเนาะ We've heard that she's super popular here in Fontaine, and that it'll be tough getting any of her time. เข้าถึงยากอีกแบบหนึ่ง Well, would you consider some more, unique ways? Perhaps even methods of, let's say, questionable legality? Guess that's Spina di Rosula's boss for you. Chock full of sketchy ideas. Well, what did you have in mind? Well, one way would be to infiltrate a performance troupe at the Opera House, only to abandon your act at the play's climax and ask to speak to her after the performance. I'm sure Lady Farina would be eager to see the ending, and would agree in order to finish watching the play. Don't you think? มันดูง่ายไปไหม Suggest something a little more practical. This plan seems pretty hard to pull off. We'd have to go learn how to act, and acting's really hard. All right, here's another. Find a way to conceal yourselves under her bed. ไม่ Then ไม่ wake เวิร์ก her up แน่ in ๆเนี่ย the dead of night and demand answers. Don't let her go back to sleep until she answers all your อันนี้ questions. คืออะไร I can personally testify that this one works. When I'm sleepy, I'll do anything as long as I can finally get some sleep. น่าจะโดนวีนนะอันนี้ That might work, but that's not really the แต่จะเข้า problem. ไปยังไงก่อน The ใช่ไหม problem is we don't want to get ourselves arrested. Ah, valid point. I overlooked that part. ลืม I was คิด just อย่าง thinking นั้น about เหรอ leveraging a person's desire for sleep. ก็ดูแปลกๆเหมือนกันนะเราเนี่ย All right, no more joking around. Huh. Perhaps you could... Oh, I don't know. Cut the line when she's on a break. You did defeat her in court, clearing citizens of hers from false accusations. False accusations she had nearly upheld personally. เนาะ I นิดหน่อยนะ imagine นิด that หน่อย she อัน feels นี้ quite ashamed about the whole thing. You mean that if we catch her while she's on a break, she might be too embarrassed to refuse? น่าสนใจ Oh, น่าสนใจ that does make some sense. น่า Why น่าสน don't ใจ we give it a try after this meal? You know, strike while the iron is hot and อ๋อ all. Huh? Paimon, Oh, did you Lilo. drink my Fanta? Was this your drink? อ้าวขโมยไอมอน Sorry about that. Paimon wasn't really paying attention and the cup was right next to Paimon. Would you โอ้ like ไอ to มอนกินหมด order เลย No, it's fine. We're just about done here. โอ้โหไพมอนเอ้ย Honestly, Paimon wouldn't recommend Fanta anyway. It tastes kind of salty and icky. ฟอนต้าไม่อร่อย Is that so? Huh. Well, in that case, we'll have to blacklist the Fanta here then. เอ้าแนวยังไม่ได้ลองกินเองเลย เราอาจจะแบบไม่ชอบเทสนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ Yeah, we're stuffed. Thanks for the treat, Navia. ขอบคุณที่เลี้ยงครับ ขอบคุณมากๆเลย
Oh, so full. Paimon can barely float anymore. งั้นแพมอนก็เดินเอา Nah, that would be so normal. ธรรมดาเหรอ You. Okay. As for expenses this month, we're left with. ยังเป็นบวกอยู่เหรอ Hey, Navia, what are you doing over there? Oh, นี่ต้นเดือนหรือท้ายเดือนเนี่ยมันนั่งคำนวณอะไรแบบ it นี้ was เนี่ย just a meal, you know? Nothing the Spina di Rosula can't cover. ดูฝืนๆนะครับ Let's get ready to try to meet the Hydro Archon again. Bye, Navia. So this is goodbye, huh? Well, if you do encounter any other trouble in Fontaine, you're always welcome to contact the Spina di Rosula. ได้เลยครับ ถ้า I'll ไม่ give โดน your ขัด request ขวาง the แล้วไปก่อน highest นะ priority. In any case, I wish you smooth sailing. I'll see you again, partner. See ya. โอเค บอกลานาเวียก่อนครับ แต่เดี๋ยวอาจจะเจออีกรอบนึงก็ได้นะ แต่คงไม่ใช่ในบทนี้ครับ ไม่ใช่ฉากที่2เนี่ยนะฮะอาจจะเป็นแพทหน้าแล้วก็กาชาด้วย แต่ผมจะเปิดหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวนะผมขอไปเปิดเทเลพอร์ตตรงนู้นก่อนแล้วก็คือเอาจริงนะผมว่าแผนที่ใหม่มันก็ต้องแบบ Let's go get ourselves some. ต้องใช้ตัวที่ ช่วยในการวิ่งเราหน่อยแล้วกันแต่แมปเขาสวยนะแบบมันเป็นอีกธีมหนึ่งเลยที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งจริงๆที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นหมดแหละอันนี้เหรออ๋อโรงละครใช่ไหมในเกมมันเพิ่งผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนี่ใช่ไหม Take it easy. ไปดูสิอุ้ยนกเพียบเลยอ่ะโอ้อ้าวเป็นผู้รู้ซีน People around anymore. แล้วไก่ That boat we took to น้องไก่ Arius เพียบ might have been the last one. Vache. อีกแล้วเหรอว่าเช่ Looks like we're back here again. Huh? Traveler? Are you hearing voices again? ใช่ครับ Ugh, that's kind of spooky. Are you sure we don't want to come back in the morning? อืม Vache. Vache. ผมไม่ใช่ว่าเช่ครับผิดคนแล้วฮะทักผิดคนแล้ว Why are you still walking towards it? There might be something nasty in the water. Huh? Hang on. Paimon can kind อ้าว of ได้ยิน hear แล้วเหรอ a ไฮ voice มอนโอเคไม่ได้หลอนเป็นคนเดียวแล้ว calling for Vache, right? มาด้วยเลยทั้งนั้นอ่ะ Hey, traveler! Stop walking! Come on, wake up! โอ้นี่เราก็ทำตัวละแปลกๆอยู่เหมือนกันเนี่ยเอาสวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ ผมรู้จักเพื่อนของคุณหลายคนเลยนะเนี่ย Vache. Are you my dear Vache? ไม่ใช่ครับ No, wait. You seem to be someone else. Do you เอ know Vache? ไม่ Do คิด you ว่า know where my love is? ไม่น่าใช่ ผมรู้จักแต่อะไรนะลืมชื่อไปแล้วอะ Wait. Who am I? อ้าว I'm very sorry. I fear I do not know. My memories feel like they have been washed อยากเจอแบบ away เอนโดล่าไหมผมรู้จักเอนโดล่าแล้วก็ใครอีกคนหนึงนะ dissolved amidst the tide. ชิปหายไม่เจอกันเมื่อแพทที่แล้วเองลืม How much have I lost? How many things that I once held dear while on land have I since forgotten? ฮะเคยเป็นมนุษย์เหรอครับ Yes, that is what I was once. But now, I am but the consciousness of one who is lost, therefore. เฮ้ I do not know how I came to be like this either. I only vaguely remember being covered in light blue water, and then all grew dim. เฮ้ I also remember going to many places. I loved adventure, loved exploring places of หรือทุก peril. คนในที่นี้ก็คือเป็นโอเชียนิตกันหมดเลย No matter where I went, Vache would go with me. I knew how dearly he loved me, and I also loved him equally as much. โอ้ยแฟนเขาอันเนี้ย But now,
We can no longer go back. The pain of such parting. I never knew how heavy it could be. แล้วผมไปตามหาให้จะได้อะไรอ่ะ Our reunion no longer has any meaning. There is no way for us to create any new memories. The thought of me gives him no succor. So let it lie forgotten beneath the waters. เอา If you meet Vache, tell him not to look for me. Tell him to move on. That is the only thing I still remember. Perhaps that is so. As I was submerged in the waters, losing consciousness, I saw Vache above the surface. His eyes were filled with such sorrow, such longing. If only I could have comforted him, told him that I did not suffer. Indeed, I had felt a great warmth. เอาแล้ว Is that what you call it? Dissolving. If anything, I consider it a form of release. แสดงว่า It was a state of neither fear nor frenzy, with only an endless peace, like the water's still surface. I could also liken it to being a thirsty person who drinks water for the first time, and only then sees how they have lived for so long in a world of endless want and anxiety. น่าสนใจแฮะ I think I hear your companion. It's time for you to go, I think. อ๋อไพมอนอ่ะนะลืมเลยครับ โทษ Farewell ที then. I am glad that you were able to sense my presence. Remember, if you see Vache, tell him not to seek me out any longer. โอเคครับ ถ้าเจอนะผมไม่รู้เหมือนกันอะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ เอ้าโดนบุกเฉยนานขนาดไหนแล้วเนี่ยกองทัพหุ่นยนต์บุกว้าวไม่นึกว่าจะเจอกันไวขนาดนี้นะนาเวียขอโทษด้วยแต่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้เยอะเกินสู้ไม่ได้อะดิผมยังไม่เปลี่ยน God, it's a whole army of Gardamex. มาจากไหนวะ Clorand? ฟอลินแต่ข้างหลังเหรอแบ็กสเต็ปเหรอเอ้าโอ้แบ็กสเต็ปได้แค่ตัวเดียวอะไรอ่ะเอาหลายๆตัวหน่อยดีมันไม่เซอร์ไพรส์แล้วดูดิโอ้โห Quick, now's our chance! โอ้แล้วเดินมาอย่างเท่ ไม่ตายเถอะเท่ไปไหมอะเราอะซาร่ายังไม่เท่ขนาดนี้เลยนะซาร่าเกินก็แต่ว่านาเวียใช้ดาบใหญ่อะว่ะเตมอนะดูไม่ค่อยเหมาะกับตัวเท่าไหร่แต่ก็เอาเถอะแล้วยังไงครับทำไมคุณถึงมาที่นี่แล้วการคนอื่นอยู่ไหนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมงงไปหมดละ I should thank you for lending us your sword there, Clorand. But before I do so, could you explain how you managed to show up here? นั่นดิมาได้ไง I followed you. It seemed to me that danger has followed you more closely as of late. มีการ I ติดตาม believe เกิด that ขึ้น following someone without their knowledge is actually called stalking, is ส it ตอ not? กี้ Mr. Callus's last wish was for me to ensure your safety, and I will not betray คา his ลาส trust. เหรอพ่อเขาเหรอ He พ่อ would นา do เวีย the เหรอ same were he alive today. Do not speak of Chặt my lẹ. father. Sorry, แสดงว่าคอลินเป็นคนรู้จัก I กับ was พ่อ not เหรอ strong enough. Thank you for your aid, Miss Clorand, but do keep an eye out for your manner of speech. I believe we all wish to avoid unnecessary emotional แต่เหมือนว่าสอง harm. คนนี้จะไม่ค่อย Sorry, I ลงรอยกันหรอ did not consider your feelings. Whatever. What else do you know? How did you come to the conclusion that I'd be in grave danger?
I doubt I know much more than you, but I believe that the mastermind behind the serial disappearances is very powerful. ผู้มี Your อำนาจ performance tonight will almost certainly attract their attention. แต่จะว่าไปพว I'm ก sure they've known about me. To be honest, อะไร I'm นะ shocked it's taken them this พวก long คน to รวย act ของเมือง against นี้ me. เขาก็ดู And what about these ไม่ Gardamex? ไม่เหมือนเมือง I อื่น thought เนาะ only those associated with the Maison Gardiennage could control them. None of these mecha have serial numbers. I was sure to check a moment ago. They are not the ones used by the authorities to เฮ้ย enforce มี the คน law. สั่งปั๊มออกมาเหรอเนี่ย I โอ้ can โห only น่ากลัวจัด conclude that some powerful or wealthy party must เออ have ต้องรวย obtained จะ them จัดเลย via นะจะซื้อ illegal พวกหุ่นพวก means, นี้ได้เนี่ย deploying them as a private force of sorts. What? Your point being that they're out of Spina di Rosula's league then? Yes. Be careful and do not act rashly. I will continue investigating no matter what. We will bring the truth to light. That's my father's true last wish. Regardless, thank you for your help today, Clarand. เรื่องมันดูใหญ่ดีอะ But if you get any แต่ก็อย่างว่านะมันเป็น ideas, tell me เรื่องของเมือง first. I อะไร don't แล้ว much เนี่ยเขากล้า appreciate being มา followed. แล้วก็เรียกแล้วก็ไม่พูดอะไร I do not think that they'll strike again anytime soon. So I shall stop following you. Good day, all. ไปแล้วดี Right. เนาะ I suppose that's the best news we've gotten today. ไม่แต่คือพอมีเพิ่มมาอีกแค่คนเดียวคือชนะได้เลย ตอนแรกนี่คือแบบ that Miss Clorand was being สู้ไม่ได้อยู่ sincere เลยนะ with you. If we tried, we could attempt เนี่ย to พูดอย่างนี้ fall แสดงว่า relation เคยกระทบกระทั่งกัน a เอ้า I know, she's... นิดเกิดอะไรขึ้นครับ Oh, thank goodness! Paimon thought we were done for! Those Gardamex came out of nowhere while you were unconscious. ไม่แล้วคน and Maddie อื่น and her ไปไหนหมด gang อะแบบ saved us. ผู้คนอะ Oh, and there was that champion duelist named Clorand who came out to save us too. We got lucky there. Paimon probably couldn't have fought them off otherwise. อืม Oh, come now. Forget all that polite talk. That wasn't really a farewell meal we had back there. Not for me, anyway. In ก็ truth, ยังตาม I มา hope นะ that every meal we have together shall be a victory feast. As such, we're still partners. There's no need to thank me. It will take 50 years for me to match Demoiselle's magnanimity. 50 ปีไม่น่า If อยู่ it แล้วล่ะ were me, I would have joined the Spina di Rosula on account of her goodwill long ago. All right, Yodle. you two. That's enough. Actually, Navia, how did you know that we were in danger? You sure did show up in the nick of time. Well, to be honest, you're the one who tipped us off, Paimon. ฮะทำไมอะ Really? Paimon contributed somehow? ไพมอนทำอะไรวะ Oh, Paimon's even more amazing than she thought. Yes, all thanks to you grabbing my drink by mistake. แล้ว How did that help? กินไปแล้วยังไง After we parted ways, I was on the way back to one of our bases when I suddenly thought of what you said. That the Fanta tasted kind of salty and icky. อ๋อ Fanta only comes in sweet flavors. So how could it have tasted salty? The color of แต่ the drink, ยังไง if ไพ I มอนก็ไม่ได้เป็น recall, อะไรไม่ใช่ had หรอ also been a ใส่ bit ยา off. อะไรอย่างงี้ไว้หรอ So the Fanta had been spiked with water from the primordial sea? อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอ Yes. น้ำทะเลนะ So if you hadn't drunk that cup for me, เดี๋ยว Spina ถ้า di งั้น โอ้โห Rosula ใน is preparing the ร้านอาหารไม่ grandest ปลอด of ภัยเหรอวะเนี่ย rewards for you as we speak for saving the boss. Huh. Really? โชคดีนะ I sent people to Hotel de Boer to investigate. But whoever did this left no trace at all. ไพมอนเป็นผี That's when I figured out that you might be in danger and hurried here as quickly as I could. But why would they go after us too? ผีแบบไหนอะมันมีหลายแบบนะ It was defend Linny in court and help clear his name. Ugh, now we're caught up in this mess too, aren't we? Well, you did foil a plan that they were probably pretty proud of, and almost got their name in the process. Speaking of which, did anything strange happen when you drank the primordial seawater? คิดว่าไม่ Well, it can't be a coincidence that the เอ๊ะ traveler เดี๋ยวนะ fainted just now. He said that he heard that เออ voice calling for Vache again. ไพมอนไม่ตอนแรกไม่เคยได้ยินนี่ใช่ไหมแล้วคราวนี้ไพมอนได้ยินด้วย But it was real faint. Does ว่ะ this situation have to แต่ do แต่ with ครั้ the งแรกที่เราได้ primordial แต่ seawater มันก็ไม่ thing? แน่เนาะเพราะของเรา Does that mean the primordial พูดยาก seawater ว่ะ raises someone's sensitivity to hydro when it's used on people who are not from Fontaine? เ
เป็นไปได้ That doesn't sound like too much of a bad thing, to be honest. อ๋อมีข้อมูลใหม่ด้วยครับ New ใช่ intel? While you were out cold? ไอ้วาเช่เนี่ย Well, นะ let's มัน hear it, shall we? คือผู้เห็นเหตุการณ์เลยใช่ไอ้หมอนี่คือผู้เห็นเหตุการณ์ Is important. เราเล่าทุกอย่างให้เกิดขึ้น มันดูน่าตกใจ Vache. มาก That name doesn't ring a bell. I suppose he hasn't stepped forward as a witness in court lately. ไม่เคยเจอ Since he เป็น saw พยาน that เลย young นะ woman dissolve, he was at least at the crime scene. But he never gave testimony or any information regarding people dissolving in the primordial seawater. อืม Could he have been threatened? ไม่ก็เป็นคนลงมือเองนี่แหละ Yes, thank you. This is very important information indeed. We will continue to investigate. อืม Oh, you mean you'll help us investigate? เรื่องมาขนาดนี้แล้ว Say that our farewell meal didn't really count. That means we're still partners, right? And besides, we're in this now whether we like it or not. You're not gonna let those people who targeted us get off the hook so easily, are you, traveler? ผมไม่ได้โดนเล่นงาน Demoiselle, ง่ายๆหรอก do try not to look quite so pleased. You are the face of Spina di Rosula, ดูยิ้มดิ after all. You talk too much. ปากจะฉีกแล้ว Well, เนี่ย in that case, let's head back to one of our bases, shall we? I'll arrange accommodations for you. อ้าวแล้วสรุปอย่าง We นี้เราก็ไม่ also ได้คุย have กับ some plans to go over, and hopefully we can deepen our bonds as partners. But we'll take that one step at a time, I guess. แล้วเราสรุปเรามา Don't ที่ worry, ทำไมวะ Milton. เราไม่ได้มา With เพื่อ us คุยกับ around, our เท base พ is น้ำเหรอ definitely secure. อ้าวงง โอเค แต่เหมือนทางนี้เขาก็รู้อะไรเหมือนกันนะทำไมเราอยู่อังกฤษ ใครอยู่อังกฤษ ไปยังไงวะเนี่ย ทำไมทุกคนมีสำเนียงอังกฤษอะอะไรวะ เมาอะไรเนี่ยเขากะ Take it easy. It's right up ahead, but let's make sure we weren't followed first. ที่ I've เนี่ย been เหรอ keeping watch, Demoiselle. I haven't spotted anyone suspicious thus far. อืม Very good. But let's not let our guard down for now. I shall find rooms for our respected guests. โอ้ยอะไรอะ Thank you, Malus. Now, let's continue, traveler. ครับลงไปข้างล่างเนี่ยเหรอใช่วะไม่ใช่นี่หว่าทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมาดูเหมือนที่จอดรถมากเลยอะโอ้ my god ลงน้ำนะครับลงท่อน้ำท่อระบายน้ำเดี๋ยวนะปิงขึ้นอยู่แล้วสตรีมปกติปะเนี่ยปกตินี่ดิสคอร์ดปกติไหมดิสคอร์ดก็ปกติแสงเป็นที่ไม่เป็นที่ญี่ปุ่นก็เป็นที่เซิร์ฟเขาแหละช่างมันเถอะคนเล่นเยอะ ไม่น่าใช่พอมันอัปเดตใหม่ปุ๊บมันกินที่เยอะมากนี่คนน่าจะลบกันไปเยอะแล้วไม่น่าจะมีคนเล่นเยอะน่าจะเฟกนิววันนี้คุ้นวะไอ้ลงท่อแบบนี้นี่มันนึกถึงพวกแบบเกมโซอะแล้วนี่อะไรเนี่ยอุ้ยหัวใส่อยู่ในท่อระบายน้ำ ดีจริงๆมีเด็กๆด้วยอ่ะมาทำอะไรกันในนี้ครับเนี่ยที่หนักกว่าคือทำไมผมถึง Take it easy. มาอยู่ที่นี่โอ้เปิดทีพีกันเดี๋ยวนะผมรู้สึกเหมือนมียุงอยู่แถวนี้ว่ะแป๊บนึงมีแมลงอะไรหรือเปล่านะไม่รู้ช่างมันก่อนแล้วกันโอเคถ่ายวิวก็วิวดีนะแต่แบบทำไมมันถึงมาอยู่ใต้น้ำอย่างเงี้ยอย่าบอกนะว่ามันเป็นมีการแบ่งชนชั้นกันเกิดขึ้น
ร้านอาหารด้วยนะใช่ปะร้านอาหารปะ this is your base? นี่ฐานลับเหรอ Quite what Paimon imagined. Your accommodations have been arranged. Under the present circumstances, I can confidently say it's the best we have. เออ Well, ก็กล้าก้ม our เมาแล้วเนี่ย funds have been a little tight ไปนอนนะ lately. After all, we ถ้า don't อยู่ญี่ปุ่นตอน allow นี้ก็กี่โมง illegal แล้ว or นะ unethical profiteering. เออเที่ In ยงคืนแล้ว fact, ไปนอน our เถอะ funds เที่ยงยังไม่ถึ often งดีกว่า come from citizenry who support us. Seems like it's tough times for everyone. But if you have the support of the people, that does sound like it's worth ไม่ได้ it. อยู่ยุ่นอ๋อเหรอ To be honest, our financial situation was a lot betterปิด back เทอม when อะ my กูเปิด father เทอม was มา in ดิ charge a few years ago. I'm afraid I'm not quite his equal. Your father, he was the ถึงงั้น previous มึงก็ยังเมาอยู่ boss's ดีแล้วมึงก็ Spina ควรจะไป di นอน Rosula, right? How did he... Demoiselle, if you'll allow me to explain. เฮ้ย And เล่าเรื่องว่ะ I'll explain it myself. I suppose I couldn't run from this topic forever. กินปลาทูนอนไม่ได้ As partners, this is something I อะไรวะ hope they เกี่ยว can อะไรวะ understand. นอนไปเถอะ My father's name is Callus. Yes, the same one they call Callus the Unfaithful ไม่ in ช the อบทำหรอ streets. 3 years ago, he was accused of murdering his own friend, but he chose a duel to defend his honor instead of standing trial. Huh? He died in the duelist's ring. Oh no. เออ But I do not believe my father was a murderer. I'm sure he was set up. At the time, I believed that if he only stood trial and was duly investigated, something amiss would crop up and prove his innocence. But อ๋อ strangely, อย่าบอกนะว่า he not สู้ only กับคอลิน requested นะ the duel himself, but rumor has it that even after being seriously injured, to the point where he could be deemed as having lost the duel, he refused to surrender, determined to die in the arena. 3 years later, I still don't understand why he did that. นั่นดิ How could he protect his ทำไมวะ honor if he's dead? If anything, he gave up his chance to defend himself. แล้วมีเบอกแสอะไรไหม The closest piece of info I have is that my father had been investigating the serial disappearances case at the time of his death. Ah, so that's why you're so determined to get to the bottom of that case. That's right. I've also tried to investigate the murder my father was implicated in, but I haven't found a single new clue in my countless reviews of the investigation records. However, I believe that if the murder case is related to those behind the disappearances, they must know something. I must know what really happened. Was my father coerced? Framed? Even if he really did kill his friend, I must เหมือน get to the truth. ครั้งเนี้ยคนอยู่เบื้องหลังมันจะแบบเยอะ If กว่า only he'd been more open with me when he was still alive. เยอะกว่าที่ผ่านมา He even hid the fact that my mother สเกลมัน died ขยาย due ขึ้ to นอีกอะ complications when giving birth to me. And now, here I am investigating his death. You really are a handful, aren't you, Papa? Demoiselle, please, if there is anything I can do, anything at all. I also will never believe that Master Callus murdered anyone. There are none whom I respect more than the two of you, Demoiselle. Master Callus did so much good in life, yet all it took was one murder case for him to be dubbed Callus the Unfaithful. Even our supporters decreased greatly due to that incident, hence our strained finances at อ๋อ present. Wait, if Callus was such a good man, wouldn't people at least be a little suspicious when he was accused? No. Perhaps people just revel in that kind of drama. It's not something exclusive to people from Fontaine, really. Everyone's like that. ใช้เงินสนับสนุน People love จาก watching ประ the ชาชน evil นี่ turn หว่า over a new leaf, but they also enjoy watching good people fall into an abyss from one slip-up just as much. But how could... Never mind. If Callus was really falsely accused, we have to find the truth. He didn't deserve to have that happen to him. There is one other thing. Master Callus's opponent นั่น in ไง the ชัด duel เลย was เลือกเองด้วยนะ Miss Clorand. Oh, มันต้องมีเงื่อนมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย well then, isn't that as good as saying that she was the one who killed him? Yeah, that's not the sort of thing that you can just let go and move on from.
Miss Clorand has always placed great emphasis on the honorable nature of the duel. อ๋ออัน If นี้อาจ her จะเป็น opponent เหตุผล doesn't ที่เลือกแน่ yield, เลยว่ะ she will not stop either. She knew Master Callus beforehand and greatly respected him, but seeing how he was resolute in the arena, there was only ever one choice she could have made. It's not that I don't understand her at all, but I just can't deal with this yet. Don't worry, Navia. Paimon knows how you feel. You don't have to force yourself to do that. Afterward, Miss Clorand told us that at the start of the duel, Master Callus requested that she ensure Demoiselle ตั้งใจ Navia's จะ safety. เนี่ยฝากไว้ใช่ไหมก็คือ Yes, เหมือน that is ที่บท our พูดที่คุยกันเมื่อ understanding กี้ as well. Oh, Papa. What madness drove you to ask the person who killed you to take care of me? All right. Anyway, that's the information I wanted to share with you. Even if it did sound like I was just complaining towards the end. Thanks. You two should go and rest. This was quite a day after all. Yeah. Paimon's feet. มัน Please, พูดเหมือนง่วง relax and get some sleep. We will ensure you rest soundly. อันนี้คือเขาไม่ให้เราดูห้องแน่นอนนะ ตัดฉากไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเข้าได้เหรอ อ๋อตัดฉากอยู่ดี Paimon slept so well. This place feels almost too safe. Huh? Navia? Where did the other two go? I sent them back to Poisson. It's Spina de Rosula's place of origin, and where we have our headquarters. There's not much for them to do here at the moment. อ่า Paimon gets the feeling that you're just trying to get them off your back. ใช้เป็นข้ออ้างแน่เลย Never mind that. When did you get back? Were you waiting here the whole time? No, I just returned after going out for a while. I did some investigating yesterday regarding the name Vache. แล้ว So you didn't sleep at all? ได้อะไรบ้างครับ How could I after having such critical new evidence ไม่ได้นอน appear? ด้วย Guess Paimon wasn't speaking for everyone just now, huh? อืม Unfortunately, this name seems to have been wiped ไม่ from มีคน existence. ชื่อนั้นอยู่ It เหรอ doesn't seem to have a match anywhere. เปลี่ยนชื่อ I ปะเนี่ย suspect that those behind this have already taken steps to hinder an investigation from this angle. But that does prove that this Vache person is a key witness in the incident. Does that mean we're too late, though? No. There is one ray of hope. One place in Fontaine that they would find almost นั่น impossible ก็ to คือ threaten, no matter how much they wanted to. ที่ไหนอะ And that is the archives kept by Chief Justice Oh. Neuvillette. A ไม่ place คุย where ได้ detailed เชื่อดิ files on all the cases in recent years are kept. If the Oceanid you met is one of the young women who went missing recently, we should be able to find some คุย related ได้เชื่อดิ information there. เชื่อปะไม่คุยได้แน่นอน So Neuvillette maintains an archive of case files? Whew. Guess that's the hard-working Chief Justice for you. ก็ดูทำงาน In หนัก that กว่า case, let's ใคร look บางคน into นะ him, shall we? เออ Um, เอาคุยไม่ได้เหรอ Aren't you coming along, Navia? Did you get tired? no, it's nothing. Let's go see the Honorable Chief Justice. เฮ้ยมีอะไรในใจหรือเปล่าเราอะฮะ ไปข้างบนเลยเนาะ พระราชวัง The เลย palais is right up ahead. โอ้ Come on. มันจะใหญ่นะดู ว่าแต่ไอ้หมอนี่มันเป็นใครเนี่ย อยู่ดีมียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดนี้ได้ไงวะ แต่ดูจากการกระทำแล้วไม่น่าใช่คนไม่ดีนะครับอืมชี้รู้ได้ยังไงนะ Halt! Please state your business here. The Chief Justice is presently occupied with official matters. อ๋อชัดเลย This place does look pretty heavily guarded. Guess that proves that Neuvillette's files are really secure. เอาไม่ใช่ว่าเราจะเข้าไปคุยเหรอ Don't you recognize us? อันนี้ใช่ยามตอนนั้น Who ป่าวะ are you? Just to be clear,
I don't care who you are or who you might be related to. ซีดีน Our rules make no exceptions. See? They've got great discipline, too. อืม Yep, Paimon can tell. If you're here just to crack jokes, I can point you towards the exit. Unlike some, we're busy, so please leave if you don't have a reason to be here. No. What I meant to say is, shouldn't you remember us from a few days ago? We were at the trial of the great magician Linny. Oh, yes, I remember. I read about it in the Steambird. You must be Linny's attorneys. ใช่ครับ It's all coming back to me now. ใช่ครับ We're here today to report and archive some information on a follow-up case. Huh. Is that even a thing? ฮะไม่รู้เหรอเฮ้ย Of course. Don't worry. We're here on official business. You can trust us. All right then, I'll let you through. The Chief เอ้า Justice ปล่อยข้า just ผ่านไปอย่างนี้เลยเหรอ inside. ดีเนาะไปคุยเลยไป Thanks so much. ง่ายดีว่ะแล้วมาห้องอยู่ทางนี้แล้วตรงนี้มันอะไรอ่ะอ๋อก็ปกติของแบบนี้คือแบบห้องคนใหญ่คนโตนี่น่าจะต้องอยู่ข้างหลังอันนี้ไปอีกไม่ใช่เหรอเขาจัดวางห้องแปลกๆกันเนี่ยก๊อก Please come in. ขอเข้าไปเลยนะครับว้าวห้องใหญ่มากเลยครับขอคุยหน่อยครับน่าจะจำเราได้เนาะจำได้อยู่แล้วล่ะทำไมสีผมเหมือนกันเลยวะเนี่ย ไม่เหมือนดีกว่าคล้ายๆ Monsieur Nervalet. We didn't know any other way. It's all right. Please let me know how I may be of assistance to you. คุยง่ายดีว่ะ So you're not mad at us? We're looking for a man called Vache. He may have been an eyewitness in the serial disappearances case. If we can find him, we may be able to unearth some key information on the case. Ah, I see. In that case, please wait here a moment while I browse through the ทำไมมัน files. ง่ายจังวะก็ไม่ถามอะไรอื่นเลยง่ายไปเปล่าวะ Who knew that Nervalet would be so Nandi. easy to talk to? แล้วไงหยิบออกมาอันหนึ่งหรือจะบอกไม่เจอเวลาผ่านไปไม่เจอแน่เลยสภาพอย่างนี้ Unfortunately, ไม่มี I'm quite certain that no one by the name of Vache has been involved in any case, criminal or civil, in the past several years. ไม่มีเลยเหรอ There are no records of him either in the files or in เขา my คือเขา memory. จำเองไม่ได้เขาเลยต้องไปเปิดดูไฟล์แต่ก็ไม่เจออยู่ดี Traveler, what if it was really just a dream? บอกเขาไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ All right then. Thank you so much, น่าจะช่วย Monsieur ได้นะ Nervalet. We'll take our leave now. ทำไมเราไม่พูดเขาตรงๆวะ Ahem. แล้วกลับกันอย่างนี้เลยเหรอ Miss Navia, I can understand how you feel. Your father, Callus, was a truly exceptional man. We deeply regret his passing. And what are you trying to say, Monsieur Nervalet? Are you trying to console me? Extend your sympathy? Or just express some tendril of regret? No. You are not trying to do any of that. I can hear it in your voice. There's no emotion behind your words. You only said those things because you felt like you should. ดราม่าเฉย It's just like last time. After my father took his place in the duelist ring, I pushed through the guards to talk to you as a last resort. You even told me then that you thought there was something fishy with the case, yet you still allowed the duel to go ahead. อ๋อ In your eyes, the value of a human life is nothing compared to those cold laws you hold so dear. If you truly regret my father's death, then why didn't you call a stop to the duel? Why didn't you give me the power to stop him from throwing his life away? Why did you just let him die, despised and hated by all? Everything was hanging on a thread at that moment. Just the tiniest effort could have changed everything.
There are still so many things I never got to tell him. So many questions he still owes me answers to. If you really have no heart, then just look me in the eyes. I, Navia, will show you the true meaning of regret. ไม่กล้ามองเลย I'm sorry, Miss Navia. You and my father are truly alike. You keep all kinds of things in your heart and never say a word to anyone. It's not so much that you can't feel, but that you would never express anything. Oh well. In any case, everyone already knows full well the apathy of the Chief Justice. My apologies for taking my emotions out on you, Monsieur Chief Justice. Let's go, Traveler and Paimon. เอางี้จริงเหรอ เราจะไปอย่างเงี้ยนะ คือตอนนี้ไม่ได้อะไรแล้วนะ อย่างน้อยอาเวียก็ได้ระบายความในใจวะ Navia, are you okay? โอ้ฝนตกด้วย I'm fine. จงใจอะ Rain. It's raining. You're right. Wasn't it still sunny when we went into the building? And there shouldn't be any active trials today. How strange. Now that I think of it, on the day my father was convicted of murder, it was also raining. ฝนเหรอ What is it? Did you think of something? Yeah, he was outside. It was uncovered and the rain could fall there. Why? Do you think the rain could have affected the crime scene? That thought has occurred to us before. We've even expanded the search area to try to account for that, but didn't find anything of value. ตอนนั้นยังไม่รู้ข้อมูลอย่างหนึ่ง ก็คือที่โดนสาดน้ำแล้วละลายได้นะ Oh? Wait. You don't mean... So you're saying that the true murderer could have been turned into water and then got washed away with the rain? เอ Yeah. อว่ะ And if that's what had happened, then no one would have believed your dad, even if he explained what he saw to the authorities. I really think I found a true genius for a partner. You're completely right. How did I not connect the dots earlier? All right, let's go to Poisson. With this new lead in mind, we'll get to the bottom of my father's case for sure. โห Yeah, we're gonna make progress for sure this time. Do you want to go with me now? Or do you want to head over by yourself later? แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีผมเอามากรอกน้ำแป๊บนึง แต่ได้ยินอยู่เพราะว่าใส่หูฟังไร้สาย มันเกี่ยวข้องกันหมดอะนะพวกนี้เนี่ย ไม่งั้นเขาจะทำขึ้นมาทำไมถูกไหม ไปตอนนี้เลยครับ Great, let's go then. กี้เกือบไปกด F อีกปุ่มหนึ่งแล้วกิโลอมแบบว้าวเขาวาร์ปเรามาให้เลยว่ะเดี๋ยวนะ มีอันนี้อยู่ข้างล่างโอเคน่าจะลงไปพอดีแหละดีเลยถือว่าเป็นการเปิด TP ได้แบบว่าง่ายดายโดยที่เราไม่ต้องไปเองนี่ไงเปิดไว้ว้าวเป็นเรือเหรอใช่ปะเรือหรืออะไรอ่ะไม่แน่ใจ Whoa, what a huge ship! เรือจริงด้วย How แฮะ would a ship be anchored at a place like this? นั่นดิอยู่ข้างในนี้ได้ไงอ่ะ There's no need to be so surprised. อ๋อให้ทำ While ให้ it รูป may ร่างเหมือน look เรือโอ like เค a ship, ตึก it's รูปเหมือนเรือ actually เนาะ Spina di Rosula's โอซอง headquarters. distribution oh my My god father was the one who asked for it to be built like this.
Perhaps our taste in exterior design is the only thing we occasionally had in common. A gigantic and glamorous ship embodies discovery, opportunity, รู้ ambition, จักแต่ and normal distribution นะ conquest. ตอนเนี้ย It symbolizes Spina di Rosula's bright and limitless future. And Paimon thought you were bluffing when you said Spina di Rosula had a glorious past. Paimon was confused why a group with such a history would live in the sewers. But now that Paimon has seen this ship for herself, she's been convinced. อ่ะ Well, Poisson is where Spina di Rosula began after all. It's our main base, our home. ครับมีฐานหลักฐานรองคือในท่อระบายน้ำดูดีเนาะ ใช่เหรอวะเราต้องไปข้างในนั่นใช่ไหมเฮ้ยแมวที่นี่ก็มีแมวอย่างนั้นเหรอ Take it easy. เข้าทางไหนวะทางนี้ปะคือเดี๋ยวมาทางนี้แล้วทำไมทางขึ้นมันเรือซับซ้อนจังวะโอเคอะโอ้โอเคสวัสดีครับ Meluse, we're back. Apologies for the wait, demoiselle, and our most important partners. You said before that you still had some business at the court. What brings you back to Poisson so quickly? สร้างเสร็จแล้วไง About that. It's because my partner here reminded me of something really important. You see, what if my father's case had something to do with water from the primordial sea? You still remember, right, Meluse? On that night, it was raining? Yes, the case was quite similar to that of Mr. Linney's. Both were what you'd call impossible murders. Could you tell us a bit more about what happened before? ขอรายละเอียดเลย Of course. Many years ago, something called synth began to gain popularity in Poisson. ซิน At a glance, it was a kind of drink that could excite your mood and produce many pleasant hallucinations. กระชาครับ Didn't that guard guy who turned into water also mention that the primordial water could be used to produce some kind of potion? Yes, he did. Considering what we know now, it's almost certain that synth is created using water from the primordial sea. If you drink synth for an extended amount of time, you'll suffer many side effects, such as losing the ability to focus or control your emotions. And if you were to stop drinking it completely, you'll experience flashes of paranoia and anxiety while lacking energy to do anything. It's an extremely dangerous substance. As he oversaw Poisson, my father was compelled to put a stop to synth abuse and called for a complete ban of it. Boss's uncompromising attitude incurred the synth vendor's wrath, but no matter how much they threatened or bribed him, he refused to yield. Not only that, Boss became determined to find the mastermind behind the synth operation, ชัดเลย put an end to the problem once and for all. งั้นก็ไอ้แก๊งเนี่ยแหละมัน But the enemy was very cunning, มันน่า so he could never น่า get สงสัยสุดแล้ว anything เนี่ย out of the dealers, all of whom only sold the stuff and weren't privy to the rest of the operation. Recognizing that, my father decided to contact the dealers in secret and cultivate personal relationships with them. Finally, he was able to convince someone to become his informant. แล้วหมอนั้นก็ตายถูกไหมแล้วพ่อก็โดนจับถูกปะ He felt greatly ashamed about his work after seeing many families destroyed by synth abuse. That night, my father hosted a banquet at his countryside estate. He planned to meet up and exchange information with Jacques over some food. But then, we heard 2 gunshots from the courtyard. We raced to the scene and found my father, ชัดเลย still holding a gun, and Jacques, who was already dead on the ground. Huh? How did that happen? Aren't they on the same side? Sounds just like Lenny's case, doesn't it? In both cases, the culprit seemed obvious, but neither appeared to have any motive at all. Looking back on it, though, I now believe the most important clue was something we all overlooked at the time. เอ้า There were pieces of แสด clothing งว่าชัด left เลย at นะ the อย่างเงี้ย scene. มีคนโดนละลายหรือเปล่า It's all thanks to you that I made the connection now.
Back then, we all just thought they were some costumes that Jacques used to disguise himself at the banquet. But, considering it now, it's almost certain that they belong to a third person at the scene. With one extra person, we'll also need to reconsider why the 2 shots were fired. แต่2 นัดนะทำไมต้องเป็น2 นัดวะ You're right. We still don't know what happened. But my intuition tells me that we're on the right track to figuring it all out. I'm finally headed towards the truth. Jacques was an empathetic man who was infinitely remorseful for his past actions. It's unlikely that he turned on Boss with 0 warning. I think this third person is probably the key to the full truth. On that note, however, even though this will not please you, demoiselle, as you're and your father's เพจต้องขึ้น butler, ด้วยอ่ะ I must still offer a word of warning. Our opponent is insidious and cruel. They are extremely difficult to deal with, and Boss has already lost his life trying to bring them to justice. Even though Spina de Rosula has lost most of its former glory, Poisson has welcomed a new time of peace, and we have been allowed to live out our lives. There is no need to follow your father's path. It would be both wise and in line with Boss's wishes to step back and give up on the case. If that's indeed what he wished for, then he should have told me that himself. Was I not the closest person to him? And yet, I was the one most kept in the dark. What was the point of him dying without sharing any of the secrets he knew? Did he manage to protect anything in the end? Synth is still here. Callus the Unfaithful is still his epithet. And Spina di Rosula is barely getting by. Nothing has changed. Did he think I'd just accept his meaningless death and live out my life just as meaninglessly? I've never accepted that. Ever. Not since that day, and certainly not now. I want to find out the real answer for everyone's sake. For the missing girls, for the victims, and for myself. Navia. This is indeed the best moment to act. Your partner appears to be quite reliable, and more importantly, demoiselle, I think you're also ready to take this on. So you do know something else, Malus? Yes, I do. In fact, even before that banquet, Boss already knew of the connection between Synth and the serial disappearances case. But what drove all the tensions to the boiling point was the revelation that you, demoiselle, had been selected as the next target to disappear. ฮะ What? ฮะเลยแบบฮะเลย Boss also didn't tell you that he had been diagnosed with a rare illness. The doctors told him that he had no more than 5 years left to live. And the serial disappearances case caused him great anxiety. 5 years was nowhere near enough time to resolve this long-standing conflict. But once he passed away, all the danger would pass on to you. Knowing all of this, he decided to use one final intimidation tactic before his death. He claimed to have already gotten his hands on some key incriminating evidence for the other side, and even told some members of Spina de Rosula about the details. But as long as you remained safe, he would not share the evidence with the public. If something were to happen to you, then he and all those he told would immediately expose all they knew about Synth and the รู้ทั้งหมดก็จริง disappeared เหรอวะ victims. Right. So nobody would be able to get off scot-free. As we've seen, Boss's tactic has worked. Even though Boss has been gone for a long time, the other side has not tried to take Demoiselle's life. แต่ว่านะ No. I don't believe it. He never appeared to look sick to me. No father wants their daughter to see them weak and haggard, especially someone as proud as Boss. To him, dying in a duel and suffering lasting dishonor as the unfaithful was still far preferable than losing face in front of his daughter. So he chose to die in silence, so that he could protect me. I'm afraid you're not understanding this correctly, demoiselle.
What Boss wanted to hand to you was not a parasol, but a sword. If Boss's spirit could hear you telling me that you want to find the answer for the sake of everyone involved, I'm sure he'd be extremely proud. That fool. Couldn't he have just given it to me straight? No. He might have set up everything precisely because he never thought I'd be able to understand him. Is that the amount of confidence he had in me? And what if I was never able to make it to where I am now? Yeah. I suppose that's true. With the way he'd set things up, if I had wanted, I could have just lived out my life without a care in the world. But thankfully, he rarely talked to me about complex matters, and thus understood little of me as a person. In this case, he really didn't need to give me an easy way out. Malus, what was the key evidence that he shared with you? It's the location where synth is produced. อ้าว Essentially, ไปถล่มดีครับ it's the อย่าง enemy's นี้ headquarters. When he was threatening the enemy, Boss didn't share the specifics of the incriminating evidence he found. But if you want to use it against the enemy, you'll still have to take several things into consideration. ก็คือ Why? If we know where the place is, can't we just go storming in? You mustn't forget that we're fighting against a mysterious and dangerous organization โอ้ย that's ชิ been ว in operation for พวกมัง decades. กรอายุ1,000 ปี There's หรือ no อะไร telling ผม what ก็ might สู้ be หมดแล้วเนี่ย lying in wait at their headquarters. We also have no idea what kind of evidence we may be able to find inside, nor what people we may be able to capture. But a single visit to their headquarters would be tantamount to a formal declaration of war. The worst case would be that we leave empty-handed, but also open ourselves up to full retaliation. Then, in that case, why not work with the Fontaine authorities? Well, you saw one of them dissolve during Mr. Linney's case. We have no idea just how thoroughly they may have been infiltrated. อืม That's true. Seems my father really had no choice. But things are different now. It should be a lot easier to prove the other side's guilt, now that we've connected Synth with the disappearances case. You sound like you've put a lot of thought into this, Malus. I am the butler, after all. I live but to serve the boss and Demoiselle's will. I've always been willing to take on any kind of risk for your sake. But considering my relative lack of ability, I've spent my time keeping secrets, performing basic investigations, and waiting for the right time to come. Thank you for all of that, Malus. Have you discovered anything new in the past few years? Let me think. One conclusion I came to is that the enemy must be quite familiar with Spina di Rosula, or at least have an informant planted here. When I announced orders to the organization's members on Demoiselle's behalf, I used to deliberately keep a few people in the dark and observe the reactions of the synth vendors. If the vendors didn't change their plans, then the individuals informed of our orders must be innocent. If the vendors packed up and fled, แล้วเกิด however, อะไรขึ้น then someone must have given them the news. วัด After กันเลย several rounds of testing and investigative tracing, I've narrowed the suspect list down to 3 people. The first is Florent, Spina di Rosula's senior advisor. Huh? Florent? Yes, surprising, isn't it? He was one of the people Boss trusted the most, which also means that he was someone who understood Boss really well. Thanks to his position within Boss's innermost circle, he always knew our upcoming plans and could thus avoid capture this whole time. There's someone else like him too. Marcel, the head of Confrérie of Cabrières. Uncle Marcel. อืม It's a guild in Poisson. Boss helped it to grow to its current size and prominence. In the beginning, they were only reselling some daily goods, but now they're one of the richest guilds around with a lot of business connections in the city. So, they're like a sister organization of Spina di Rosula? Yes, you can say that.
When we were fighting against the synth dealers, they provided us with ไม่ plenty แน่ of นะ support. It's a bit difficult to imagine someone using their own money to hunt down themselves. The final suspect is Tiri, the man responsible for coordinating information between Spina di Rosula and the guards. Although the guards mostly leave us to our own devices, there are still many activities we have to report to the local authorities. Since Tiri is always in the know about our current activities, he could theoretically always plan one step ahead. I see. These are all people who I communicate with quite regularly. แล้วเราจะมี To วิธียังไง think ในการ that the enemy we've been fighting รู้ว่าเขา against คือนั่นหรือ has เปล่า been right next to me all along, among those เขาได้สาย I หรือเปล่า trust the most. It's almost too hard to believe. If you want to investigate them, please take every precaution to not alert the quarry. Judging from our experience, the enemy is extremely cautious. Of course. And thank you, Malus. You've provided us with a lot of great information. You're too kind, my lady. I'm just doing my duty. And before I forget, proving Boss's innocence would also mean clearing him of blame in Jacques' death. After that incident, Jacques' wife and daughter were taken into the Spina's care. They still live in Poisson today. If it might help, you could also pay them a visit. I can make the necessary arrangements. Oh, thank you so much, Malus. You really are the best. A new case awaits, my dear partner. อ่ะผมว่า I hope we พาร์ท can เนี้ยแหละ work together จั to ดการตรงนี้ uncover ได้เสร็จ the truth หรือเปล่าวะ and end this case once and for all. มาจะต้องมาเล่นนักสืบอีกแล้วเหรอได้เป็นลิงและแม่ง ไอซูเมรูนี่เป็นลิงเพราะว่าอะไรนะคิดตามไม่ทันใช่ไหมอันนี้เป็นลิงเพราะว่าเป็นแนวสืบสวนคนเล่นเป็นลิงครับ It is settled then. Please excuse me and enjoy your conversation at your leisure. อ๋อนี้ครอบ Thank ครัว you เขา for เหรอ arranging ครอบครัวแจ็ค everything for us, Malus. อือฮึ Excuse me, miss. Do you need anything from us? น้องไม่น่าดูแบบ Hey, Navia's all quiet. This isn't like her at all. I'm sorry that I only came to visit after all this time. After what happened, I didn't know how I was supposed to face the two of you. Ah, if it's about that, there's no need to apologize. After my husband died, Spina di Rosula sent us a lot of mora and support. I understood your guilt and apology to be genuine. But aren't all of those things nothing compared to the loss of Jacques? อืม I can understand the kind of pain that comes with losing a father so needlessly. You don't understand at all. I didn't know how to face you, because I didn't know what I could possibly bring as a consolation gift. I know only the full truth could bring closure to you. And to all of us. Mm-hmm. I'm sorry. I appreciate the sentiment, but you don't have to carry all that guilt. On the matter regarding my husband, my daughter and I have more or less found our answer already. Would you mind sharing it with me? I really can't believe that my father could ever bring himself to shoot Jacques. I always knew that my husband's money was earned through others' suffering. He told me countless times that if he could turn back the clock, he would never go into the synth business again. He had many regrets, and felt that he took the idea of providing for his family too literally. For the longest time, he thought Mora was everything. So when Mr. Callis came to him with a proposal, he accepted it almost immediately. He tried to be as careful as he could, but even so, he was still found out by the higher-ups. They found out about his betrayal? Papa didn't say that exactly, but Papa did tell me that I should never be ungrateful. Before he left that day, he told me that he had no choice. It was only later that I realized it was his final farewell to the two of us. อืม I don't know that for sure, but you could say that's
the conclusion I eventually came to. Which is why I'm the one who should feel guilty. Callus had always taken great care of us, both when he was still alive and after he passed away. Even if he fired the shot that killed my husband, it was likely in self-defense. It is impossible for me to hate him for what he had done. But Mama, why is Papa still the bad guy if he did the right thing? Papa always wanted to be a good man, so why did he have to do a bad thing in the end? Well, things aren't always as they seem. You still feel like your papa was a good man, right? Yeah, Papa was a really good man. The best in the whole world. Then you should hold on to that. If a good man had to do a bad thing, then he must have had his reasons. Regardless of whether he left you a parasol or a sword. He must have done so to give you a better life. Oh. Thank you for everything you've told me. I will definitely find the truth. The current state of things is not something I'm willing to just sit back and accept. Thank you. I'm very grateful to hear this from you. Even though your personality is quite different from your father's, your determination when you speak is really similar. You really think so? That's the first time anyone said that to me. คำให้การแรกนะครับพอมาก็ต้องไปคุยกับ Okay, Navia? อีก3คนที่เหลือใช่ปะ I'm fine. Don't worry. Let's investigate the 3 suspects next. Florence should be nearby, and we นี่ should เหร be... อ มาพอดี Greetings, boss. นั่นแหละ How may I be of assistance today? I'm sure you've heard about what happened at the Opera House? Someone got turned into water right in front of us. Yeah, I've heard. With something that dramatic, I'm sure journalists will milk it for all it's worth. And it'll be all the talk for the next several weeks. It also reminded me, on the day that the incident happened with my father, it was raining outside, and we found some clothes left at the scene. After my partner here put the dots together for me, I feel like we should try to reopen his case. Can you do me a favor and try to recall what happened that night? Let me think. Mr. Callus was feeling pretty upbeat that day. So he was drinking and bantering away with us at the table. After that, he told us that he wanted to go get some fresh air. So we let him go without thinking much of it. ไม่ค่อยมีอะไร Who มาก knew นะ that we would hear 2 gunshots ring out right after? My first reaction was that Mr. Callus's life was in danger. So I grabbed my holster and made a mad dash toward the scene. But when I got there, it was already too late. Mr. Callus was standing over a dead body with a gun in his hands. All we could do was look back and forth at each other, not knowing what to say. ไปด้วยกันเหรอ So you also remember 2 gunshots then? Indeed. The guard said that the first shot didn't hit anyone, while the second killed Jacques. But I've never really bought that explanation. Reason being, Mr. Callus had left his gun on the table. I even made sure to confirm that before running to the scene. But according to the guards, that doesn't mean he couldn't have had other guns on his person. About the clothes left at the scene that you mentioned, do you think there was a third person there who was turned into water? ใช่ครับ คนแรกที่ถูก At ยิง least ด้วย from มั้ง our perspective, my father had no reason to kill. So he would also have no reason to bring an extra gun with him. The gun he was holding probably belonged to Jacques, or a third person on the scene. Yeah, that makes a lot of sense. So you're saying Mr. Callus ended up with the gun because he seized it from one of the other guys? But hold on. If that's what had happened, then why didn't he share the truth with any of us? He didn't even want to face the Oratrice machine, and chose instead to prove his honor in a duel. Did he lose all faith in the courts after seeing someone dissolve right in front of his eyes?
about that, Maloose told me a thing or two. So, I think I can understand why he committed to the duel. I'll tell you everything once the whole truth has been revealed. I understand. Then I'll leave Mr. Callus's honor in your hands, boss. And if I may just say one more thing, the whole Callus the Unfaithful epithet has been a thorn in my side since the day it was invented. Many people have laughed at me for still calling him Mr. Callus, even after so many years have passed. But it was Mr. Callus's trust that allowed me to rise through the ranks of Spina di Rosula and live the life I lead today. No matter what others might say, he'll always be the man I respect the most. And he'll always be my boss. Don't worry. I will definitely find the truth. นี่ผมพยายามจับผิดไปด้วย You นะ and all our other comrades at the Spina deserve to know the truth as well. คิดว่าเขาน่าจะให้การเหมือนกันละมั้ง Take it แต่ easy. ว่าอาจจะมีอะไรที่แบบว่าเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลองไปดูซิว่าต้องไปไหนเนี่ยทำไมต้องไปตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าไปสืบสวนอีก2 คนที่เหลือหรออ๋อหัวนี่ Hey, Thierry, it's me. Oh, now, what brings you here, Miss Navia? I've heard that you made quite the name for yourself at the Opera House. Oh, so you've caught news of that already. Oh, น่าจะ okay. เพิ่งวัน2 วันเองนะเนี่ยที่ผ่านมา Hey, I'm also a member of the guards, you know. The way you make it sound, people would think I was sent off to Poisson because I had done something wrong. Are you sure there isn't a little bit of truth in that? Under normal circumstances, shouldn't you have been called back to the city already? I mean, where I work is really up to me. Let's just say I enjoy the ambiance of Poisson. Callus did a fantastic job running the town, building Spina di Rosula from the ground up and clearing many obstructions in my way. It would be next to impossible for me to find a similarly easy but high-paying job in the city. Anyway, enough chit-chat. Are these 2 friends of yours? You, here for some อ๋อ formal อย่าสนใจผม business? เลยครับก็แค่ Oh, คน yes. เดิน These ตามมาเฉ two ย are my ๆเอ้า partners. โอเค What happened at the Opera House made us realize that Linny's case and my father's may be related. We're trying to reinvestigate the details of my father's old case. Ah, I get it. You think there might be more to the case now that we know people can be dissolved into water, right? I was also flabbergasted when I first heard of it. If you want to go through the original files from your father's case, I can help you look for them. That'd be much appreciated. Thank you. Actually, I have another question. Do you have the authority to dispatch Gardamex? Of course. Without them, I couldn't possibly handle Poisson on my own. Why do you ask? We definitely can't use them to forcefully get more evidence for your father's case. Well, you see, just recently, we were attacked by a horde of unnumbered Gardamex in the city. So, if you hypothetically wanted to do something against me, เฮ้ย all you ง่ายๆ would อย่างนี้เลย need เหรอ to do is get rid of the mecha serial ดู numbers สิเขาจะพูดยังไงต่อ and send them after me. Then you think too highly of my abilities. Dispatching mecha is very different from controlling them. If I had to make an analogy, when you order a dish, the chef will make it for you. You can ask the chef to cook, but not to massage your shoulders or carry your baggage. If you try to make unreasonable demands, the chef would just think you're out of your mind and ignore you completely. The same goes for me and my Gardamex. Removing a serial number is also not as easy as you might think. There are a lot of complex steps to it, and it's เหมื almost อนมันมีการใช้ impossible คำนวณ to keep มั้ง it a ใช่ปะ secret. So I can promise you, those mecha were definitely private units. They're certainly not cheap. So whoever their owner is ไม่ก็ must be คนใน super คนในของ rich, ตำรวจนะครับ powerful, or both. Now that you mention it, though, being in the synth business would definitely be profitable enough to afford this. Oh, then you're officially in the clear, Thierry. อืม
Oh, well, thank you for the vote of confidence, Navia. Jokes aside, I'd like to wish you all the best with your investigation. พูดอย่างนี้นะ I'll be มันดู staying in แปล the ก city ๆนะ for นา a เวีย little while, so ใช่ไหม just come find ทำหลอก me ให้ if เห you ยื่อ need ตาย any ใจเหรอ support from the guards. ส่วนคนแรกไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย อันนี้ถามเกี่ยวกับหุ่นใช่ไหมแล้วเดี๋ยวอีกคนนึงใช่ไหมเป็นคนของสมาคมการค้า มาเซล นู่นเหรอ ตรงนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย ตรงที่เรามาตอนแรกปะไม่แน่ใจ ไหน โอ้ Hello. How may I help you? ขอคุยกับหัวหน้า I'm ครับ here to see Marcel. Could you please let him know? You can just say Navia's looking for him. Sure. I will let him know right away. คืออันเนี้ยถ้าแบบฝั่งนู้นรู้ตัว แล้วโลกก็คือต้องเอาอาวุธออกมาแล้วนะ Sorry to อันนี้ไม่ใช่ครับ waiting. ไม่ได้โลก I'm not as young as I used to be, so my legs are giving out a bit. Oh, it's all right, Uncle Marcel. There's no need to stress. I just wanted to talk to you briefly about what happened in the Opera House. I'm sure you saw everything too, right? Yes, I've never seen anything so strange. อืม Oh, you were at the Opera House too? อยู่ด้วยเหรอ That's right. I went there with Navia to see the magic show. Who knew it would turn into a whole murder mystery? I also witnessed your marvelous sleuthing work. Quite impressive. To beat the Hydro Archon at her own game on her own turf, I can already imagine everyone in Fontaine discussing your exploits over a few glasses of wine. Oh, Paimon doesn't want to become the talk of drunkards. Apologies. It's just how Fontaine is as a nation. ดูเป็นคน Everyone ไทย loves เนี่ย drama and theatrics. Uncle Marcel, you've also noticed that other thing, right? The fact that humans can dissolve in water? Yes, I was reminded of your father's case right away. Is that what you're investigating now? Exactly. I still don't have much solid proof, but I can sense that the other side has already begun to act. Oh, and what makes you say that? We were attacked on Araneus by some unnumbered Gardamex. And there was also an attempt to get me to drink water from the primordial sea. If not for the vigilance of my partner, I probably wouldn't even be here talking to you right now. Oh, you're giving us too much credit. Wasn't it you who protected us? Alas, it seems things are heating up again. The peace that Callus sought so dearly will soon become a thing of the past. But rest assured, Navia, Poisson will always remain a safe haven for you. If you're scared, you can always return there. If anyone dares to lay their hands on you there, the Confrérie of Cabrières will use its funds to the last Mora to bring them to justice. Thank you, Uncle Marcel. But I don't intend to go into hiding. I'm going to strike while the iron's hot. Do you have any new thoughts on my father's case? About that. Sorry, my age is catching up with me, so it'll take me a while to recall my memory. แล้วยังไงต่อ The Confrérie was responsible for that banquet, so I was out and about the whole time making sure things were running smoothly. I didn't even have the time to drink with the guests. Then I heard the sound of a gunshot, and the rest was history. Oh, ไม่ได้อะไร it's เพิ่มเลย okay. ฮะ No need to push yourself. We'll ask around some more. See if there are any valuable clues elsewhere. Sounds good. Just let me know if you ever need Mora. All my wealth comes from Callus's patronage and support. I'll spend however much it takes to clear his name. มันดูไม่มีคนไหนน่า นั่นเลยน่าสงสัยเลยวะถูกปะเนี่ยฮะมีรุสมารุสข้อมูลถูกแน่หรือเปล่านะเรามาเรียบเรียงข้อมูลก่อน We กันนะ talked to all three suspects, purely based on their conversations with me. None of them sounded
particularly ใช่ มัน suspicious. ไม่มีคนไหนน่าสงสัยเลย แสดงว่าไอ้ที่อย่างน้อยมนุษย์บอกก็ถูกอย่างหนึ่งก็คือเนียนมากพวกนี้มันเนียน I suppose that's to be expected, though. If a single conversation's all that's needed to find them out, then my father wouldn't have needed to investigate the case for so many years. Anyway, even though we didn't make a breakthrough, let's still compile what we were able to find. ก็ดี But where should we start? Ah, เริ่มจากแจ็คเลย Flora mentioned that Callus probably only ended up with the gun because of circumstance. That makes sense. According to Jacques' family members, he already told them that he had been discovered and that he had no choice before he left home that day. If I had to guess, he probably received an order from the synth boss to kill my father. Had he refused, he and his family's lives would have been forfeit. So, Jacques fired the first shot? Oh? And why is that? Ooh, that's a good point. Jacques probably already knew that he was just being used as a tool for murder. And once he had completed his mission, he'd be of no more use to his boss. Huh. So, what would make more sense from his perspective would be to turn his back on the order and seek protection from my father. Makes sense. But without evidence, that's still just a theory. แต่ลองคิดดูก่อนก็ได้นะ ไม่ผิดนี่ Besides Jacques, the attack from the Gardamex has been bothering me quite a bit as well. It's obvious that our enemy has become more antsy after the secret of the primordial seawater was revealed. Do you think he knew, even then, that we'd follow this lead to the end? Given everything that's happened since, it's quite possible. But who among the three suspects would have the ability to control privately owned Gardamex? มันก็มีแค่คนเดียวนะ Thierry, you say? Huh. It is possible that he's figured out a way to convert the แต่ถ้ามันพัง Gardamex หม for ดมันก็ personal ลำบาก use. นะ But I didn't feel like he was lying when he was talking to us about the mecha. I also don't think he'd be able to keep that kind of tampering under wraps. ก็ของส่วนตัว Had he actually tampered with the mecha, we'd be able to prove it with a simple check of the guard's inventory. If the mecha were taken from the guards, it should be pretty easy to find out when and how that happened. มาเซลก็รวยนะ Uncle Marcel? My father did really trust him. And they worked together on a large number of projects. Maybe that's how he got to know Jacques. And with funds from the Confrérie, he could also afford a large number of Gardamex. It's still really hard for me to imagine, though. After all, Uncle Marcel has been around since I was just a child. Also, wouldn't this mean he has been spending a whole lot of mora and energy to fight his own synth business? เราถามเช็คทั้งหมดเลยแต่ว่า Florent? It is true that he was closest to my father, and thus had the best chance of learning about his dealings with Jacques. But as Spina di Rosula's advisor, his work mostly deals with personnel and security, ไม่มี so ตังค์ he shouldn't have much means when it comes to finances. So you're saying he's too broke to afford a mecha army? โอ้มันเยอะมากเลยนะที่มา โคตรเยอะเลยนะ He can't. ต้องรวยจัด And อะ even if he could, I don't think he would be able to dispatch a whole group so quickly. Who could it be? หรือว่าแล้วทำไมอันนี้มันไม่ครบอะขาดอะไรไปอะอย่าให้เป็นแบบที่ผมคิดนะ ไม่เอาได้ปะนี่เราทำอะไรได้บ้างเอาเดี๋ยวตอบไม่ได้เลยเหรอขอได้แค่มาเซลคนเดียว If you think everything through, Uncle Marcel is indeed the most suspicious of them all. ใช่ครับ Could we be missing other suspects? Malus didn't know about the people turning into water thing when he narrowed it down to these three, did he? Malus has always been very reliable,
and his judgment of others' trustworthiness has been fair and well considered. When he laid out his case for the three, the rationale he gave me made a lot of sense as well. The suspect is knowledgeable about the Spina's internal affairs, has the means to dispatch Mecha to assassinate us, and possesses significant intellect and foresight. Even if I don't want to believe it, I'm starting to see how things could all tie back to Uncle Marcel. Well, we still have another trump card on top of all the theorizing and speculating. Yes, Malus did say that charging straight in there would be extremely risky. ต้องบุกไปแล้วใช่ไหม But เนี่ we ย don't have any other options right now. We need far more solid proof before we can hope to go charging in on our enemy. Navia, here you are. อ้าวเฮ้ย I've been looking for you. เกิดอะไรขึ้นครับ Huh? Aren't you the guy from the guards? Did something happen? Yeah. News came from Irenaeus just after you left. We've got another trial on our hands. Wasn't that place built specifically for holding trials? What's so newsworthy about this one? คืออันไหน I know. But they said the person they're putting on trial is a Fatui harbinger called Tartaglia. ไอชายอะนะ What? Is that someone you know? Yeah. เองไปทำอะไรอะ Maybe even a little too well. Well, he's been accused of being the true culprit behind the serial เออ disappearance case. ไม่ใช่ไอหมอนี่ไม่ It's ใช่แน่นอน absurd, don't you think? Wait, how? None กู of ต้องไป our ช่วยเองแล้วเหรอ investigations เนี่ย have โอ้ had anything to do ย with him. แม่งเอ้ย That's what I thought was strange about it, so I came to tell you the news right away. If the charge against him stands, then it'll be next to impossible to get the guards to support any of our planned investigations. Right. Because they'll think they've already found the culprit. Yeah. And it'll be a lot harder then to clear Mr. Callus's name. ต้องไปช่วยชายแล้ว I understand. จะมามีใครให้ตอบไหม What do you think we should do? We still have... โทษครับ รีบไปหน่อย Huh? Split up? What do you mean? Just as expected of my partner. เราต้องไปเคลีย Since ร์งาน this is ใช่ a ไหม trial about the serial disappearances case, the culprit's attention will be focused on Irenaeus, leaving his home base wide open. You're right. This is our best opportunity. All right then, let's do this. I'll stall them at the Opera House and charge Marcel as the true culprit. I won't have any chance of making that charge stick though, unless we find more evidence. It'll be up to you to make it back in time and hand the decisive evidence to me. ได้ครับ เราน่าจะต้องลงดันเลยนะ We'll help you, just like you helped us in Lenny's trial. Demoiselle, please allow us to accompany you. I'm ready. Ah, Malus, Silver. When did you two get here? We heard that you'll be leaving Poisson and figured that you might require our assistance. It's our hope that your confidence will be bolstered with the two of us by your side. Thank you so much. Then, let's make haste for Irenaeus. Paimon, Traveler, I'll see you at the Opera House. See you then! Now that Navia has set out for Irenaeus, we should also get going. The location has already been marked on the map, so let's head over. ตรงนี้เหรอ Huh. According to ใน Malu's น้ำเหร info, อ the Sith เวรละ production base is underwater. Let's go and try to find the entrance. ดำยังไงนะ คอนโทรลซ้าย ดำน้ำโอเค ไปเปิดทีพีหน่อยแล้วกันเนาะ นี่น้องๆน่ารักจัง อย่างน้อยอยู่ข้างล่างนี้มันก็ไม่ตีเราใช่ไหมใช่ปะวะเหมือนจะไม่ใช่นะ น้องอย่ามาตีผมไอ้ตายเด้อเอามันสู้ยังไงวะ อ๋อวันนี้แค่บอกไอ้กลุ่มก้อนพลังงานมันหินได้ นี่ทางเข้า แล้วมี โอเค ไม่เก็บเนาะ เดี๋ยวรอเก็บทีเดียว Finally found it. Huh.
So this is the entrance that leads to the synth production มัน base. ต้องอย่างนี้แหละ It sure doesn't seem out of the ordinary at all. Ah, you're right. An important place like this is bound to have a ton of protective measures and mechanisms. Navia's probably arguing up a storm right now to stall for us. It would appear that I must repeat my question again, Mr. Tartaglia. อันนี้ตัดฉาก Do ไว้ you ฟังนะครับ accept the charge that you are the true culprit behind the serial disappearances case? To be perfectly honest, I don't understand your country's complicated court system or the reason why I'm being charged with something ใช่ I've ก็ never โดน even จัด heard ฉากเหมือนกัน of. แหละน่าจะโดนใหญ่น่าจะมีคนอยากจะกำจัด I นะ did hear that people who have been charged can choose to แต่ participate in a โห duel จะ to clear กำจัด their name. Is that right? ผู้บริหารเหมือนกันเลย In นะ which case, as คือยังไง long ผม as มอง I ว่า accept the สูงสุด charge, ตอนเนี้ยที่ I can have an คน all-out fight with that champion duelist Clorend, right? I've got to admit, that's one of the most enticing offers I've ever received. มัน When ก็ I กวนตีนเหมือน privately เดิมเนี่ย sparred with her last time, she was obviously holding back. Real disappointing. Hey! Don't you understand? You're currently the prime suspect for a major case. This isn't the place for you to be looking for ว่า fights. เบื้องหลังสุดมันก็ต้องเป็น Oh, ผู้บริหารฟาทุยสัก sounds คนหนึ่ง like อะครับ the Hydro Archon wants to lecture me on the ways of the Opera House. Then why don't you duel me too? I'm the kind of student that learns best in the heat of เอ้า battle. ไม่อยากจัดการชายไม่รู้ No. That's not what I meant. หรือมันวางแผนอะไรกันไว้ Alas, วะ it would appear that communication with the defendant is going poorly, and we have made very little progress. In that case, let me explain everything from the very beginning again. The goal of this trial is to determine the culprit behind the serial disappearances case. That case had nothing to do with him. You've got the wrong man. Huh? What's going on? Why is she interjecting again? I told you it couldn't be one of the Fatui harbingers. Miss Navia, this is the second time you've interrupted the court proceedings. I only tolerated your behavior last time because you were able to provide the court with a key eyewitness. But that was an exception rather than standard court protocol. I can very well charge you with contempt of court for your interjections. Oh, please. Did you ever think I had any respect for this place's pointless theatrics? We can put that discussion aside for now. I'm not here to argue with you. I'm here to charge the true culprit behind the serial disappearances case. And if my charges prove true, then Tartaglia here will be proven innocent by default, correct? Oh, a young lady has charged in and offered to clear my name. How fascinating. Well, I got half bored to death by all these rules and procedures anyway, so I'll take you up on that offer. So, Your Honor, is there nothing else for me to do now? You may take a seat for now in the audience, but that doesn't mean the suspicions against you have been lifted. Now then, Miss Navia, who is the person you would like to charge instead? That person วาง is... แผนกันไว้แล้วรู้เปล่าว่าทางนั้นแล้วอันนี้ใช่ไหม Marcel, the head of Confrérie of Cabrières. Huh? What confrérie? Never heard of them in my life. อ้าวไม่เคยได้ยินด้วย I've heard of them, but weren't they Spina di Rosula's sister organization? Oh, is this going to be a friends to enemies type situation? Please let me remind you, Miss Navia, that charging someone is an incredibly serious matter. Committing to the charge also means taking on the legal responsibilities associated with it. And if the charge fails, depending on the circumstances, you may also be charged with the crime of making a false accusation. Knowing this, do you still wish to charge this man? Yes, I do. In that case, I declare the charge to be valid. Miss Navia and attorneys, please take your places on the court. Members of the guards, please contact Mr. Marcel right away so that he may stand trial. อันนี้คือมาเลยปะ Mr. Marcel, you will not require an attorney. Is that correct? Apologies. It all just happened so quickly. I still haven't figured out what's going on.
I think an attorney won't be necessary. This is probably just a misunderstanding between me and Navia. Very well. In that case, since both sides have now arrived, Miss Navia, please present your charges. I would like to take everyone back to 3 years ago, to the case of Callus the Unfaithful. Only through elucidating what really happened in that case can we connect all the dots for the serial disappearances case. Navia, do you really think that I was the one who killed your father? Come on, why would I do that? Callus was my benefactor, and remember both you and I only ran to the scene when we heard the sound of a gun. If that's enough to make me a suspect, wouldn't that make everyone at that banquet a suspect as well? I think there's no point in getting into the specifics right now. The audience บู doesn't ลิ even น่า have เอง the big รู้อะไร picture บ้างเนี่ยฮะ โอ้ Even โห I'm struggling to remember some details of งาน that ใหญ่ case. จะตายไปถือว่าคดีใหญ่มากเลยนะ Exactly เว้ย correct, Your Honor. I must refresh everyone's memory about that case before I can explain my charge and reasoning. I see. In which case, I will recount the findings about that case as originally อย่าบอก recorded นะว่า by คัสซีน Maison น่ะ Gardiennage. โอ้ On the day of the murder, Spina di Rosula hosted a large banquet in a countryside estate owned by the Confrérie of Cabrières. During the banquet, all attending guests heard 2 gunshots from the courtyard. When the guests arrived at the scene, they found the primary suspect, Callus, holding a gun, while his acquaintance, Jacques, lay dead from a gunshot wound. The guards' investigation did not recover any other firearms from the scene. As a result, they concluded that the suspect's first shot must have missed, while the second must have taken Jacques' life. The suspect did not dispute this conclusion, and also declined to defend himself in court. Instead, he chose to prove his innocence through a duel. Callus was defeated by champion duelist Clarand in the ensuing duel, and soon succumbed to the injuries. These are the known facts about the case. โอเค ต้องมาแก้มันใช่ปะหรือเปล่าวะ ไม่ต้อง The one with the motive to kill was Jacques, not my father. And even so, Jacques still had no reason to pull the trigger. เราพูดถึงเรื่อง In บุคคลที่ truth, 3ก่อนเลยได้ปะ the third person shot Jacques first, and was shot in turn by my father when my father seized the gun from him. After that, the true culprit turned the third person into water, erasing all traces of him from the scene. Thank you for the summary, Your Honor. Of course, the guard's conclusion appeared quite sensible to us at the time. However, we should revisit the case now that we've gained new information about the abilities of water from the primordial sea. เราเริ่มตรงไหนได้บ้างวะ นี่เหรอ เราใส่ตรงไหนได้บ้างวะ คือผมอยากที่จะแบบว่าผมว่าอันเนี้ยตรงนี้ไหมอันสุดท้ายไม่ได้ถ้างั้นต้องอันนี้เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนี่อันนี้เราแก้ต่างด้วยนี่เลยอ้าวไม่ใช่เหรออันนี้แล้วกันนะโอเค This assassin first shot Jacques, then turned to shoot Callus, only for Callus to wrestle the gun from him and kill him instead. ใช่ก็เป็นอันนี้ต่อใช่ไหม A pile of clothing was found at the scene. The guards once believed they were used by Jacques as a costume to disguise himself. But now, it is clear that the clothes were proof that there was a third person at the scene, and that they were turned into water after committing the murder. Since it was raining that day, the culprit was confident that they could use the rain to wash away all traces of their dissolved accomplice. ทีนี้ไออันนี้เนี่ยใช้อันนี้The testimony of the victim's family confirms that Jacques had thoughts of assassinating Callus when he set out for the banquet. However,
In the end, he reconsidered, and instead shared everything with Callus, hoping to seek the latter's protection. Unfortunately for Jacques, the true culprit had already considered this possibility, and had sent out another assassin. โอเคครบแล้วครับ Realizing this, the true culprit caused the hired assassin to dissolve into water, leading everyone to believe Callus was responsible for Jacques' murder. This is the true version of events. โอ้ So that's what happened. Wait, you're telling me something as dangerous as water from the primordial sea has been used for all these years? What a great theory. It also explains Callus's and Jacques' respective motives. I guess they didn't shoot each other after all. Mr. Marcel, you are the one being charged with the crime. You should provide a rebuttal if you wish to prove your innocence. แต่ยังไม่ได้อะไรเลย But นะ I think I agree with everything Navia just said. In fact, there was nothing in her speech that directly implicated me. Then, may I ask some questions? In my opinion, we primarily need to determine two things. ว่ามา One, do you have the evidence to back up your claims? I'm afraid not. At least not at this very moment. Boo! If you don't have any evidence, you should just go home. I may not have the evidence with me, but I know where I could go to collect it. If we look up the deserted clothes against a record of people who went missing around the same time, we should be able to find a match. Considering the serial disappearances case, the guards probably kept careful records of all missing persons from around that time, regardless of age or gender. That makes sense to me. Monsieur Neuvillette, I would consider this to be a reasonable investigative direction. เอาพอเราไม่เกี่ยวข้องด้วยนี่ก็ Why do I feel like Farina's acting a ใช่ไหม little differently ทำไม today? ดูต่างจัง Maybe she's scared of embarrassing herself again? Alternatively, she's become more diligent after charging an innocent citizen in the last trial. ไม่รู้เหมือนกัน Second หรือ question เพราะว่าไม่มี has เรา to อยู่ do ก็ with ไม่ the รู้ ensuing duel. If the truth is indeed as you described, then why didn't Mr. Callus explain himself in court? If he had testified that the person had been dissolved, he could have at least mounted a defense. I've thought about this too, and the answer is actually pretty simple. He felt there were things that were more important to him. The dissolving power of water from the primordial sea is an important secret for the true culprit of the serial disappearances case. My father could have exposed it for all to see, but he chose to take it to the grave. At that time, Spina di Rosula was in dire straits, and his reputation had already been shattered. He had no guarantee that going forward with the truth would allow the culprit to be brought to justice. What was certain, however, was that it would paint a gigantic target on my back. Boss once told me that Demoiselle had already been selected as the next target of the serial disappearances case. What? If the secret had gotten out, the culprit would have fought an all-out war with Espina right there and then. I wouldn't have been the only one in danger. All of us would have stood to lose our lives. Of course, the guards might eventually figure out the truth of the matter and determine that we were in the right. But what good would that do? How can a hollow verdict protect anyone? โห Had this opera house ever given my father any kind of confidence in its brand of justice, Spina di Rosula would have had no reason to exist. But by staying silent, we retained the ability to deter our opponents and continue the stalemate. I was able to become Spina di Rosula's president, which made me harder to target, as well as giving me more time to grow and learn. And once I have figured out the truth and stepped up to the challenge, เรา I will do เปิ what ดไพ่หมดเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย opera house cannot and restore ไม่รู้เลยฝั่งตรง my ข้ามเป็นอะไร truth ด้วย and นะเนี่ย honor back to him. เป็นการเดินผ่านที่โคตรสูงเลยนะเนี่ย You mean to say อ่ะ your โอ้คนนั้นเนี่ย father เยอะจัง intended to die in the duelist's ring? That's right. Do you have any proof? Of course. All you need is to ask his opponent, Clarand. I don't need your apology, your guilt,
or your support from the shadows. You don't have to do anything for my sake. But since he entrusted his will to you, Clarand, you should tell us the truth about his sacrifice. So, during the duel, did you believe that Callus was intending to die? Yes, I did. As a champion duelist, I've fought many battles and taken a countless number of dishonored lives. In my line of work, I've seen all kinds of people give their all for the faintest hope to continue living. Some were determined, others passionate, and some even manic and twisted. Just one look and I can tell if a duelist is hoping to live or if they're looking to die. I hereby swear on my name and honor as a champion duelist that Mr. Callus never intended to leave the ring alive. Since that's your testimony, I have no more questions. It appears there really are good grounds to reopen this case. I concur. However, Miss Navia, you still have not explained the link between your father's case and the serial disappearances จะว่ายังไงเรายังหา Right? นั่นไม่ได้เลย What she said was fascinating, but kind of beside the point. เรายังหา Wait, หลักฐานให้ aren't ไม่ they ได้ just เลย talking about the serial disappearances case? Of course, Your Honor. The two cases are connected via a matter of timing. In my father's case, the culprit intended to kill both Jacques and Callus. As a result, they planned to act after hearing 2 gunshots. And at the end of Linny's trial, the culprit also only dissolved the victim in front of everyone because they realized they were at risk of being identified. The culprit could only time their actions so precisely if they were already at the scene. ก็ต้องเป็นคนที่อยู่ทั้งสองอย่างพร้อมกัน Marcel attended both the banquet and the trial. So that's why you suspected me. Even after hearing your reasoning, I still can't help but find it a little preposterous. I'm used to it, though. You've always been an impulsive and sentimental child, Navia. It's one of your most endearing traits. No need to appeal to pathos. I won't try to refute your points one by one, but even if everything you just said was true, can you prove that I was the only person present at both events? On top of that, does a person have to be physically present to control the timing? Can't someone remotely monitor the place? Don't know what she can say to that. I know that even with that, you might still think you can reduce the list of suspects with some further investigations until I'm the only one left on the list. Alas, who won't feel at least a little hurt by an accusation of murder from a girl you see as your own daughter? But if I were to dismiss this completely, you'd also think I'm not being considerate of your feelings. Ah well, let Uncle Marcel teach you another lesson. Do you know what the biggest flaw in your reasoning is? I suppose you're gonna tell me anyways. It's timing again. I'm a businessman by trade. From that standpoint, there's no reason for me to kidnap young women. It's a high-risk action with nothing to gain. In addition, I left my home in Snezhnaya when I was young to come to Poisson and work in some trade. My business only thrived when I received Callus's patronage. But the disappearances began before I ever stepped foot in Fontaine. I do apologize, demoiselle. This was my mistake. No, it's not your fault. I'm sure he had come prepared. Is there anything else you'd like to say? Would you like to check the date of my first business license against the first known case of the serial disappearances? You can also take a look at my border entry records, or ask my friends and family when I left Snezhnaya for the first time. Could those records and testimonies do something to appease the unspeakable anguish in your heart? Seems like she got the wrong guy. At this rate, Navia will be convicted for falsely accusing him. I think you've done a superb job of dissecting your father's feelings as he neared the end of his life. But aren't you going against all of his wishes and expectations right now? He wished for you to become more rational, collected, and conscientious, instead of dwelling only on your own feelings. Once you've learned to be more considerate of others' feelings and to stop rushing headlong into things, you'd have met most of his expectations.
this isn't just about me, and it never has been. The biggest difference between me and the rest of the victims is that I still have the ability to search for the truth, while that same agency has long been taken from them. The people whose families were destroyed by synth abuse, the people who lost their loved ones to the serial disappearances, and the people who suffered tragic ends due to their sense of justice. Many people's images are flashing before my eyes. I'm sure some are coming to those of you in the audience as well. And whose image do you see, Marcel? Is it a man named Vache? Oh, so you do know that name. คนที่หายตัวไปใช่ไหมครับ You'd suddenly say the name of someone I've never even heard of. I was waiting for you to say that. อันนี้เราก็ตัดภาพกลับมาที่เราแล้วครับมาไปยังไงวะเนี่ยนี่เราเข้ามาในที่ที่ไม่อยู่ในแผนที่นะครับน่าจะเป็นดันเจียนหรือเปล่าวะมันก็ไม่ได้ต้องเลือกตัวละครอะไรเข้ามาเนี่ยอ๋อนี่ไงมันเปลี่ยนทีมได้ผมว่าใช้ทีมนี้ไปก่อนก็ได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะโอ้มอนใหม่หมดเลยนะผมยังไม่เคยเจอเลยนะนี่ก็มอนพวกนี้เหมือนจะทนกับทนมือทนตีนกับกายภาพด้วยนะเนี่ยแย่ละอันนี้อะไรเลยลิฟต์เหรอ Is it because of this mechanism in the middle? That guy really prepared a lot of stuff for this place. เปิดกล่องแน่นอนเนี่ยอะไรอ๋อไม่เกี่ยวมันดูสวยดีเนาะแต่แบบ Paimon thinks we need to go up, but Paimon doesn't see a way. Let's take a look around. Maybe we'll find a hidden mechanism that'll show us the way up. เหมือนจะต้องดำนะนี่อะไรอะทำไงอะใช้แส้เหรอเป็นไงอ๋อจับน้องมาจ้ะน้องช่วยพี่หน่อยนะเอาน้องเดี๋ยวใช้ไงผิดตัวเหรอไม่ได้เหรอต้องตัวนี้เหรอหรือเราดึงยังไงอะฮะเดี๋ยวใช้ไงครับแป๊บนึงเดี๋ยวไม่ใช่นี้อ๋อหรือว่านี่คือเราได้พลังน้องมาแล้วเหรอโอเคถ้างั้นก็สวยเลยอะไรอะเปิดใช่ไหมเปิดกลไกนะข้างนอกโอเคเพิ่มระดับน้ำครับเราน่าจะยังไม่ถึงแน่เลยน่าจะต้องเพิ่มอีกรอบด้วยเนี่ย The water level is rising. Now we can swim to the top. ได้แล้วโอเค But this is still a ways away from where we ยังโอ้โหไพมอนแม่แล้วเดี๋ยวนี้คือเราจะไม่ตายจากการว่ายน้ำแล้วใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่ะ More speed. Get with me. Shudder. มอนใหม่ครับแต่ก็เป็นมอนในแก๊งเดียวกันนี่แหละมันอย่างที่ผมว่ามันดูทนมือทนตีนกับแต่ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ดูสแตทด้วยมอนใหม่มันทนอะไรมากขนาดไหนก็คือตีไปอะถ้าดาเมจเราแรงพอมันก็ไม่ต้องสนใจใช่ไหมเราว่ามันแพ้อะไรหรือว่ามันกันอะไรมากครบยังเหมือนจะได้แล้วนะ
โอเคไปกันเลย Now the path is clear. Let's go. ว่าแต่ คนอื่นที่เข้าทางนี้ก็ต้องช้ำอย่างนี้กันหมดเลยมันดูแปลกๆนะหรือว่านี่เราแอบเข้ามาอีกทางมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นป่าวะไม่รู้เหมือนกันครับแบบว่าอะไรวะเจ้าของที่นี่ต้องมานั่งว่ายน้ำแก้ปริศนาอย่างเงี้ยเหรอไม่รู้อ่ะแปลกดีไปดูดีมันแบบสวยนะแบบมีกระจกอะไรอย่างงี้ด้วยอันนี้อะไรครับเนี่ยกล่องก่อนพยายามมองกล่องให้ดีๆครับสแกนด้วยก็ได้ฮะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เราไม่สามารถกลับมาอีกครั้งที่2ได้ว้าวโฮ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 แล้วไม่ใช่มอลระดับบอลนะนั่นแค่อีลิทไหนดูสิพวกเองมันทำอะไรได้เป็นพิเศษอย่างนั้นเหรอแค่หุ่นยนต์บ้านๆสู้ฉันไม่ได้หรอกนะยิงปืนกลไปก็เท่านั้นแหละมันไม่ช่วยทำให้แกชนะหรอกนะเข้าใจไหมเรียกพวกมาเลยเรียกมาเป็น10 ตัวก็ไม่ชนะอ๋อจบแล้วทำไมมันดูเนี่ยมันดูแบบแปลกๆเหมือนไม่ใช่รังหรืออะไรพวกนั้นโอ้ After all that, we finally made it to the innermost sanctum. Though, as expected, the mastermind isn't here. ก็ควรจะอยู่ที่นู่นนะ That's right. Then let's hurry up and find some evidence so we can get back to the opera house and help Navia. เก็บของมาเช็คกันดูสิว่าจะมีอะไรบ้าง It's a bunch of really cute things. Pink accessories, a hair tie, a necklace, even a makeup box. ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น Oh, Paimon sees it too, but why are all these cute things เป็น labeled ของ with พวกนั้น different หรือเปล่า girls' names? Huh? You mean the girls from the serial disappearances? They were brought here? And then they were turned into water. And all the boxes of things, these names. That means... ชัดเลย Oh, this is terrible. โหโคตรเยอะจัดแต่ก็อย่างว่านะคดีมันนานมากแล้วมันก็มีเรื่อยๆด้วยไงนี่ไงมีขวดอะไรด้วยเนี่ย Let's see what's written here. Nothing escapes Detective Paimon's eyes. Callus, Navia's father. Oh, this seems to be an investigation report on him. Yep, it's about finding someone to assassinate Jacques and Callus because of the lack of confidence that Jacques himself would go through with it. ต้องเอากลับไปด้วย This should prove the existence of the third person, right? ใช่ครับใช่เลย We still have not determined the exact content of the key information Callus has passed on to certain members of his organization. The old dog's a real menace to deal with. Even if he abides by the promise he's made to us, he will still have the upper hand. He can act whenever he wants to make our lives miserable. The only option left is to remove him from the picture entirely. I concur. Let's send someone to kill him. He won't declare war as long as we don't touch Navia. Oh, seems like we've got a bunch of correspondence between the higher-ups. They're all just so evil. มีอะไรอีกนะฟังอะไรอะน้ำในนี้อย่าบอกนะว่า Oh, look! There's an important-looking basin over here, and it's full of water. น้ำทะเลประภากาศ That means this is where they make all the synth, and that special water is the main ingredient. If you dilute it with normal water, you'll get synth, but the pure stuff can dissolve a human. Paimon will take notes on this incriminating evidence. ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ได้วะหรือว่าเขาแบบเอาส่วนหนึ่งของมันมาเหรอไม่ให้เราลงเลยนะบอกว่าอย่าโซนเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
What's this over here? Looks like some kind of place for research. Experiment number 16 aims to verify Jacob Ingold's research conclusions on the primordial sea and use his theory as a foundation to achieve a breakthrough. The experiment was a failure. No individual managed to resurface from the water from the primordial sea. Female specimens 22, 23, and 24 were dissolved. ไปมอน Sorry, traveler. Paimon will try her best. It's just that Paimon's never read something so scary before. How could someone write something that terrible in such a matter-of-fact tone? You read the rest. Paimon's too scared to keep going. ต้องอ่านเองด้วยเอ๊ะวิกเนรี่หรือว่าคือโอเชียนิตอันนั้นวะ So that's why he did all of these experiments. But did he really think he'd be able to find a way just by dissolving people over and over? That's just insane! นี่ไง Huh? Isn't that the name you heard by the fountain? Paimon thought he was an eyewitness in the serial disappearances case. You mean Vache is the one who did all of these... แสดงว่าโหอันนั้นอาจจะเป็นเคสแรกเลยหรือเปล่าวะ So that's it! Vache was no victim, but personally took his lover and... No, that's not it either! If that's the case, why would he want people to resurface from the water? In any case, Paimon will write it all down. Ôi, อะไรวะเนี่ย Whoa! There's so much synth here! And so many bottles of ingredients that probably just contain the waters of the primordial sea. Mixing in progress, ready to drink, stock sample? Huh. They've also got all the synth pretty clearly labeled. Whoa! There's even fruit-flavored synth? Huh? Yep, it's super obvious. We've looked at almost everything here, and it seems like our theories were spot on. But... yeah, คือใครวะ we haven't found anything that reveals his true identity. หรือว่า No wonder even Nervalette wasn't able to find anything. Whoever it is probably destroyed everything to do with that name a long time ago. That way, even if we bring all this back to the opera, we won't be able to identify the true culprit. ลองหาอีกรอบไหม Sure thing. Paimon won't admit defeat to this guy either. ต้องมีอะไรสิวะ ใช้จิตสัมผัสละเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมน้ำอันนี้มันลอยขึ้นวะเนี่ยโอ้ยอย่าบอกนะน้ำทะเลบรรพการมันเกี่ยวข้องกับไอ้บีสด้วยอย่างนั้นน่ะนี่จะลึกเกินไปแล้วนะไม่มีอะไรเลยวะชิปละมีแล้วมีอะไรไหมไม่น่า You take that side and Paimon will take this side. Check everything carefully. We'll find something for sure. เจอไหม Nothing at all. And Paimon can't even find snacks either. เราพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะเอ้าเดี๋ยวเจออะไรเนี่ยเหรอหนังสืออันไหนปะเอาแล้ว Isn't that Vache's lover's name? Then you found her diary. Let's see. Aw, it's just a normal diary chronicling their love story. She was so sweet too. อ่านไม่ออกครับภาษาโลกนี้ผมอ่านไม่ออกเลย So many, a whole page's worth. But they're all crossed out. Was she unhappy with all of them? The final name she decided on was Marcel. Huh? Wait, but Marcel's pretty old.
Has this case been going on for so long that he's Vache and Vinier's grown son? เอาแต่ทำไมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอแพ้ครับคำให้การของมาเซลบอกว่าเขาอยู่เซเนสนายาหรือว่าโอ้งั้นคนร้ายคนสุดท้ายมันก็ชี้ไปที่คนเดียวแล้วครับตอนเนี้ยยังไม่พูดแล้วกันนะไปเถอะแต่เห็นเขาบอกว่าคนนั้นเนี่ยไม่โผล่มาในไม่ยังไม่โผล่มาในแพทนี้นะอาจจะน่าจะแพทหน้าครับชัดเลยผมว่าแล้วเรามาถึงตอนไหนพอดี image do you see Marcel is it a man named Vache เฮ้ยเรามาถึงตรงนี้พอดีเลยเหรอ oh so you do know that name I'm merely surprised you'd suddenly say the name of someone I've never even heard of. I was waiting for you to say that. Navia, we're back! As expected of my partner, I just knew เดี๋ยว you'd เนเว return เล in ตก็ the บ่นอี nick กอะ of time. ไม่งั้นเข้ามาอะไรกัน Just how often do นั่น you ไง intend to flout the rules ชัด of เลย this court? It's all right, Monsieur Nervalette. Given their confidence, I expect they've found the crucial evidence. ทำไมลักษณะท่าทางเธอดูประหลาดไปมาเอาอะไรให้ดูก่อนดีนี่เลยแล้วกันแบบโป้งๆไปเลยแบบทีเดียว But the truth of it, เฮ้ย Marcel, is that you've always been ในที่สุดเรา Vache. ก็ได้ยินเสียงยาวๆแล้วนานมากกว่าจะได้ยิน We've investigated your lair and we already know everything. After your lover, Vinier, was dissolved, you kept abducting young women to experiment on the hopes of bringing her back to you. You even created Marcel as a new identity and destroyed all records of your past as Vache. So that's it. Even the villains in opera performances rarely go that far. And with that, Marcel's motive has now been established. This information regarding your past also dismantles your prior timing defense. Well, Marcel, do you know where you went wrong? You fixated your gaze on the lover that passed away, instead of paying attention to the living people around you. So, you never noticed how we changed, or how we grew as individuals. You also never understood Boss's real expectations for his daughter. Or our determination to see things through. Your determination. Mr. Marcel, please speak up now if you would like to defend yourself. Otherwise, the trial will move on to the next stage. Do you really think I wanted to do any of this? Pay attention to you? What for? Have you ever paid นี่คือยอม attention รับ to แล้วเนี่ย me? Ever empathized with my pain? Ever known how it feels to watch the love of your life dissolve right in front of your eyes? No one helped me. No one even believed me. All those decades ago, even the officers from the Maison Gardiennage were laughing at me. They said there's no way a human being can turn into water. So I must have gone mad from grief. Vinier's death was brushed away by all of you as if it didn't matter at all. Well, now you know, don't you? Ha! Well, it's too late now. All those who were dissolved are gone forever. You only have yourselves to blame. You set up this ornate opera house in pursuit of your so-called justice, your beloved drama, while turning a blind eye to the suffering of the people. Vinier is dead. We promised each other that we would always be together. Wherever she goes, I will follow. But I'm not from this blasted place, so I can't be dissolved, no matter what I do. Hey, is that water from the primordial sea that he's drinking? I can't dissolve! Can't dissolve! Can't dissolve! Do you all see? I can't go, I can't follow. So if I can't go where she is, what choice do I have but to try to bring her back?
I did all of that, and in the end, that accursed Callus still got the better of me. I spent my entire life living on pins and needles, only to get stabbed by his idiot daughter at the very end. The suspect is exhibiting signs of mental distress. Guards, please restrain him. Don't touch me! Don't anybody come near me. I still need to save Vignier. I promise. We made a promise. Vignier. Vignier. Please, Vignier. Don't think badly of me. All I want to do is fulfill our promise. At this point, the verdict of this trial is clear. With Mr. Marcel's conviction, the charges against Mr. Tartaglia no longer have any basis. Fine by me. I was in a bad mood, but after a show like that, I'm actually feeling pretty good. Traveler, please submit all the evidence you have collected to the guards, so that I might review and summarize the truth behind the serial disappearances case. The man now known as Marcel was originally named Vacher and worked as an adventurer with his partner and lover Vignier. During an underwater expedition, Vignier accidentally came into contact with water from the primordial sea and was dissolved in front of Vacher as a result. Vacher learned of the primordial water's existence through the work of others and began to kidnap young women for research, with the goal of discovering a method to restore Vignier back to life. To cover his tracks, he invented the new alias of Marcel and began to operate a business in Poisson. During the course of his research, Vacher discovered that a diluted concoction of water from the primordial sea can induce feelings of euphoria, and began to manufacture and market synth. However, as he accumulated wealth to fund his continued research and expanded the scope, he came into conflict with Spina di Rosula. After exchanging blows with Spina di Rosula for many years, Vacher decided to assassinate their president Callus at a banquet. Although the assassination did not go as Vacher expected, he was able to turn Callus into the murder suspect by dissolving the assassin he sent to the scene. And just recently, Vacher attempted to frame Linny as the culprit of the serial disappearances case, using a similar method. However, his attempt to frame Linny failed, and the power of water from the primordial sea became public knowledge. This case also exposed enough of Vacher's machinations that he was eventually successfully charged in court. Thus concludes the enigmatic history of the serial disappearances case, with the truth revealed to all. ปริศนาเรื่องน้ำทะเลอันนั้นก็ยัง The oratrice will now deliver the final verdict regarding the charges against Mr. Vacher. ว่ามาครับท่านสล็อตแมชชีน สล็อตแมชชีนไม่ใช่ดิ According to the judgment of the oratrice mécanique d'analyse cardinale, Mr. Vacher is guilty. Guards! Take Vacher away. Good. It's what he deserves. With that, the serial disappearances case is over now. We really just witnessed history. Who would have thought the true culprit would be such a polite and well-spoken guy? Yippee! We helped Navia bring the bad guy to justice! He's hurt so many innocent people and now he's finally getting what he deserves. Huh? Are you okay? Demoiselle, you were absolutely brilliant. The day our late boss had always hoped for has finally come. You can rest easy now, knowing justice has been served. Yeah. It's finally over. It's all thanks to you guys. And my partner. See, Papa? Spina di Rosula's still doing well with me at the helm. Well now, hasn't this been a most delicious piece of drama? The villain has been caught, justice has been served, past wrongs have been righted, and it's a big ol' happy ending.
Since it's been such a great show, I'll just let the false accusations against me slide. Either way, I've still got some business to attend to. So, if you'll excuse me... Please wait just one moment, Mr. Tartaglia. What now? None of this has anything to do with me. According to court protocol, since this trial was initiated due to a charge against you, a verdict must also be made regarding the initial charge before the trial can conclude. Oh, come on. Is this really necessary? Haven't you already caught the real criminal? Isn't it time for side characters like me to exit stage left? Please respect the laws of Fontaine. This has always been the rule. All right, but this sure is a lot of hassle. All I need to do is stand over there, right? Let's just get this over with. Through evidence presented in the public trial that was just held, it has been established that Mr. Tartaglia has no direct connection to the serial disappearances case. The guilty party has been identified, and thus it is logical to suppose Mr. Tartaglia is innocent of the แค่นี้เขา charges. ก็ทำเนาะ We now turn to the oratrice Yeah. mécanique d'analyse cardinale to render the final verdict on the หรื charges. อว่า According to the judgment of the oratrice mécanique d'analyse cardinale, Mr. Tartaglia is guilty. อ๋อ What? Hey! That's not funny! Didn't you just say I'm supposed to be innocent? นั่นไง What's with this verdict? Is your justice machine malfunctioning? Huh? This has never happened before. The oratrice actually ถ้าเรา returned a different ชายมัน verdict จะผิด from อะไร the วะ Chief Justice. เรื่องคดีคนหายนะ Have you ever heard of an innocent Fatui Harbinger? Do you think the oratrice might have just convicted him on ไม่น่า genuine ใช่นะ principle? But weren't the charges about the serial มันคนละเรื่อง disappearances กัน case? ดิ No matter what else he's guilty of, it shouldn't affect the verdict in this case, right? มันไม่เกี่ยวกันอะ The คนละเรื่อง judgment กัน of อะ the oratrice mécanique d'analyse cardinale is, by law, the final verdict of the court. We must accept the guilty verdict. Guards, please take the suspect into custody per court protocol. ชิบหายแล้วชาย เกิดอะไรขึ้นอะเนี่ย มันวางแผนไว้อยู่แล้วเนี่ยแต่เป็นไปได้ไง So this is how justice is done in Fontaine. What a joke. อ๋อ ไม่ได้วางแผนไว้ด้วย You've got your rules. Well, I've got mine too! มันแค่จะหนีมันไม่อยากโดนจับอยู่แล้วแล้วก็โดนล่าตัวดีอย่างนั้นนะไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็แต่แปลกว่ะถ้ามันตัดสินตามความจริงที่อยู่ตรงหน้าชายมันก็ไม่ผิดนะเว้ยแต่ถ้ามันตัดสินตามเบื้องหลังได้ด้วยอ่ะมันก็ดูมีอะไรมันจะใช้ได้ไงมันไม่มีนะครับโอ้ I am sorry. If you have been wronged, we will find the truth. But the rules of the court must be upheld. เอาวะเก่งกว่าชายอย่างนั้นเหรอแต่ก็มีแพ้เหมือนกันนะเอาล่ะทิ้งปมไว้ต่อครับ What's going on? Shouldn't they have been cleared already? Apologies. This is also the first time I've encountered such a situation. However, according to the rules established at the conception of Fontaine's court system, คณะลูกขุนก็ไม่เห็น the ด้วยนะ oratrice's judgment is the final verdict of the court. ไม่รู้ว่ามันตัด All สิน I ผิด do หรื is อว่า follow court procedure. As for why the มันมีอะไร oratrice เบื้องลึก arrived เบื้องหลัง at อี the กเขาบอก conclusion ว่า it มัน did, ดูแบบ you ง่าย should ไปมากเลย probably แค่เนี้ย ask someone more knowledgeable than me. ถามมันแต่จะรู้ไหมฮะ รู้อะไรไหมเนี่ย Why are ไม่ you รู้ looking at me? ดูหน้าก็รู้แล้ว I had ไม่รู้ nothing เรื่อง to อะไร do เลย with it. I don't know what happened there either. Hey, stop staring at me! มาคุยกันก่อนไหม What does Lady Farina mean by that? She says she has no idea either, but that's impossible. Didn't she create the oratrice herself? Yeah, so are the verdicts
it's reliable or not, can results like this really be called justice? ชิบหายแล้ว My dearest citizens, did you really think we'd allow an incorrect verdict to be handed out in this court? Did you really believe that the judgment could be mistaken or be the result of some sort of random mishap? Don't tell me you thought even I had been blindsided by the oratrice's result. But the way she looked just now, it was pretty obvious she had no idea what ต้องวางมาด However, given the state of things, I shall give you an explanation. Everything that just took place, including my supposed shock and bafflement, was a part of an elaborate performance, with every action meant to stir up drama นี่คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างนี้เลยเนี่ย And, of course, for every performance there is a script. Everything has unfolded exactly as I expected from the very beginning. As the embodiment of the very concept of justice, the oratrice shall never render an arbitrary judgment. If you thought Child had nothing to do with the serial disappearances case, it is only because you've been blinded by the superficial ภาพ appearance ลวงตาอะไรก็ไม่รู้เพราะ of มันเป็นความว่างเปล่า Everything he's done, not to mention the danger he poses, are beyond ordinary comprehension and completely unforgivable. All shall be revealed in time. You will come to understand my noble intentions, as well as the absolute correctness of the oratrice's verdict. Now, having said that, although I hate to leave things hanging in suspense, it is now time for this performance to เฮ้ย end. เดี๋ยวคุยกันก่อน As the lead actress, มาคุยกัน I ก่อน shall be the first to take my ไม่ lead. ใช่เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงคุยเรื่องอื่น So she chose to make her escape after all, did she? ใช่ชัดเลย So you're saying we shouldn't put much stock into what she just said? She probably just put on that performance to save face. As for the truth, it's unlikely that she actually has any idea. นั่นสิ However, please be assured that I will continue to investigate this case in a personal capacity. Just as I promised, if the judgment has been incorrect, we will do our utmost to clear his name. All right. Even though we feel pretty badly for him, we'll take your word for it for now. After all, he's done plenty of bad stuff, so he should have known he'd go to prison someday, right? โอเค น่าจะใกล้จบแล้วครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไง แล้วก็แพทช์หน้ามีอีก2พาร์ทนะครับสำหรับเนื้อเรื่องก็ไม่รู้ว่าจะจบเลยจบเนื้อเรื่องเมืองนี้เลยหรือเปล่าหรือยังไงก็เดี๋ยวค่อยรอติดตามแล้วกันเนาะส่วนนี้น่าจะจบตรงนี้มั้งคิดว่านะแล้วทำไมเราเดินมาพร้อมกับผู้เก่าไม่ต้องหา What are you doing? Quick, stop him! มาคุยอะไรกับเราดิ Traveler! Hey! Traveler! เรายังไม่ได้บอกเลยเนาะว่า Marcel! What are you doing over here? Stop resisting arrest! Cease, or we'll add another charge to the list. No, wait! I just want to ask the Traveler something. I'm not looking to run away. Please, just let me ask this one small thing. Go on. Thank you. ทิ้งปมไว้แน่ I เลย was being led away when I finally realized something. Where did you first hear the name Vache? บอกไปเถอะนะมันเป็นความตั้งใจของผู้หญิงด้วยนี่ So, unless... Are you still trying to prove your innocence? Give it up. You've already been convicted. บอกไปเลย Really? You did? You're sure? You met her? But how could that be? How did you manage to do it? The Fountain of Lucine? Then she's been so close to me all along. And I just never... Please give me a chance to talk to her again. Just let the Traveler take me to the fountain to see her one last time. This is the last request I'll ever make in my life. You can do whatever you want to me afterwards. I don't care.
What? Give an inch and you want to take a mile? Do you think serial killers get to make requests like that? Paimon agrees. Why should we give him what he wants when he's only done a ton of super terrible things? This request, is it worth as much to you as your life? Of course! Wait, no. It's worth even more than my life. Humans. Will they betray the instinct to live just to satisfy spiritual needs? พูดเหมือนไม่ใช่คนแสดงว่าไม่ใช่ I will grant your request. นายเป็นใครอย่างนั้นเหรอไม่สินายเป็นตัวอะไร I will go with him. You do not need to worry about any escape. In that case, I shall leave him in your most capable hands, Chief Justice. Thank you, Your Honor. พาไปแล้วมันจะได้อะไรไหมเนี่ยลองดูแล้วครับคงจะมีฉากอะไรซึ้งๆอีกหน่อยหนึ่งมั้งแต่ถ้ามันไม่ตัดเข้าฉากเลยผมจะขอตัวไปเข้าน้ำสักครู่นะครับขอตัวสักครู่ครับYou want to learn some Favonia's blade work? Alright then, I'll teach you. Oh yes, I'll teach you alright. Mark my words.โทษลืมเปิดไหมนะแต่เรียกว่ามาเซลแล้วมาเซลนี่เขาบอกอ้างตัวเองว่ามาจากสเนสไนย่าด้วยนะแสดงว่ามันยังมีอะไรอยู่อะ You said she's here, but what do I need to do to see her? ลองดูดิลองบ้างดิ And even Paimon could hear her after drinking that thing. Didn't you just drink a lot of it on the stage as well? Oh, in that case. Vache. ได้ยินจริง Yes, that's it. So you heard it too. Vinier, it's me, Vache. Vache? Vache. I'm here. Where are you, Vinier? I'm coming for you. I'm finally here for you. Hey, wait! Be careful! Hey, wait! Vinier, is that you? It's me, Vache. Vinier. อีกแล้วเหรอ Vache, why did you come? Didn't I say? You don't need to look for me. You look a lot older than I remember. How long has it been? It's been more than 20 years. I've suffered for over 20 years since the day you left. All this time, only the thought of bringing you back has kept me alive. Nothing else mattered to me. I must be dreaming. Who would have thought I'd get the chance to tell you all of my feelings like this? Vinier, you are my everything. I really don't know how I could live without you. But Vache, if you ask me, this world would be better off without you. What are you saying? If not for you,
I would have finished my law degree and probably become a top-tier attorney one day. If not for you, I would have continued to pursue my love of the arts, and my works would have been displayed in the Palais Mermonia itself. เดี๋ยวนะ If not for you, I would at least have been able to take care of my mother. And she would not have grown old and died alone, เดี๋ยวนะ with nothing but the tears on her cheeks. อันนี้มันไม่ใช่คำพูดของ It's all because of your selfishness, Vache. It's all because of you. You... Wait, you are not Vinier. Who are you? You're right. I am not Vinier. I am the sacrifices. Every woman who died by your hand, as our bodies dissolved, our consciousnesses flowed back to the primordial sea. Our thoughts circulated endlessly within the primordial sea, and we were no longer individuals, but we became one, just as streams of water come together in the sea. I'm Cressy. I'm Lemony. I'm Azine. The only one I am not is Vinier. Why? But then, where is Vinier? She doesn't want to see you anymore. Every tendril of her consciousness is avoiding you. This is what you get for your selfishness. Your selfishness robbed us of our lives and our futures. You said time and time again that you'd do any and everything for her. But did you ever consider whether she'd want to see you do the things that you did? If she would despise you for what you became? You are a liar, a heartless murderer, and a cowardly narcissist. The only thing you are not is Vinier's beloved. From the moment your first victim died and her consciousness merged with Vinier's, she has had nothing but pure hatred for you. No! Vinier! She can't hate me. Let me see her. Please, have mercy. You still don't understand. When I said don't look for me, that came from the real Vinier. She really doesn't want to see you anymore. But on top of that, she also said that because it's her final drop of pity for you. She said that because she knew that if you did come here, we will show no mercy to you. Vache. Vache? Vache. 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 Drown.มันยังทิ้งปมไว้อยู่อีกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Finally, we have some time to do shopping. Gosh, it's really been a long time since we've been able to relax. Well met, partner. I knew something great was going to happen when I woke up in such a good mood today. Even this weather can't put a damper on the demoiselle's mood. It's a pleasure to see you both again. ครับ Oh, hey, Navia! It's been a few days. Paimon's already started to miss you. Oh, now that I believe. I'm easy to work with and always bring home the bacon. Who wouldn't treasure having a partner like me? Sounds like you're really enjoying life these days, Navia. What have you been busy with since the trial?
It's just been one thing after the other. I've been making non-stop trips between Poisson and the courts in Sen. Everyone from Spina di Rosula organized a memorial for my father. We never held a memorial when he first died, since everyone knew that even if we held one back then, no one was going to come. This time, though, everyone in Poisson, and even many people from the court, all attended. So his name's definitely been cleared now. That's what we like to hear. It's been the dearest wish of Demoiselle all along. That blasted stubborn fool. I was right to put my faith in him. I'm so glad I didn't give up on the case all those years ago. Oh, by the way, I ran into Charlotte just after I left the memorial service. อ๋อเจอชาร์ลอตด้วยเหรอ Well, maybe it'd be more accurate to say I knew she would be there. And there was no way she'd just let me go. Huh? So you know Charlotte too? The Charlotte? Journalist from the Steambird? น่าจะดัง Yeah, way back when I first became the president of the Spina di Rosula, she was all over me. Wouldn't take no for an answer. I believe the story was called The True Heart of Darkness, Secret Tales of the Yellow Rose. To be fair, though, it was a really flattering feature. So, we've been on pretty good terms ever since. She was trying to lean on our friendship to get me to do an exclusive piece on the serial disappearances case. แล้ว Oh yeah, she told us about that. She's always been super อ๋อ interested in ใช่ that ใช่ case, so now ว่ะชาร์ลอตไม่ได้มาเกี่ยวข้องเลยในเรื่องนี้เลยเนี่ย Anyway, น่าสงสารกัน I นะ told her to make sure that when she writes about you guys entering the opera house with the critical evidence, that you both sound really cool. Now that's another thing to look forward to. We trust Charlotte's skills with a pen for sure. Oh, and in other news, I also took Clarande out for a meal. Oh, are you two on better terms now? While you were investigating Vache's headquarters, Clarande gave testimony on my father's behalf. It was thanks to her that we were able to turn the tide. I wanted to thank her. I mean, there's also no point in being awkward all the time, so we took the chance to reconcile with each other. Oh, that's great. Paimon also thought Clarande wasn't actually a bad person. It's always good to have more friends. Anyway, now that the case has finally been solved, perhaps it will slowly begin to fade from the public consciousness. Oh, actually, there's still one last thing I need to do. What is it? I should pay a visit to my father's grave and tell him the truth of what happened, as well as how it all ended. And on top of that, just how much people still look up to him to this day. That includes me, too. Miss Navia. Indeed. We want to go too. We also think Callus is a really admirable person. Sure thing. I'd like you two to share the moment with me. After all, without you, there might not have been such a positive ending. And in that case, everyone, let's be off. Considering the recent weather, we'll be lucky if we can reach Poisson before dark. Yeah, you're right. Okay. It's been raining non-stop for a few days now. ฝนตกไม่หยุดเลยแต่ไม่น่าพูดยามกันปะแต่เรื่องมันยังไม่จบอ่ะดิ This is where my father's grave is. อย่าเล่นพาร์ทต่อไปละ To be อย่าเล่นแค่เนื้อ perfectly เรื่อง honest, even I คือ haven't ผม been ยังไม่ได้ back สำรวจ here อะไรเลย for ไม่ได้ทำไอ้เควส a โลกด้วย long time. เนี่ยไง Huh? There's someone there already. Wait. That figure. It can't be. ใครอ่ะ Isn't that Nervalette? อ๋อ Why would the Chief Justice be here? Huh? Navia? คนที่นี่เขาก็เขาเรียกว่าอะไร My apologies. ถึกกันดี I เนาะ should have แบบว่า asked ฝน before ตกก็ coming เดิน to pay my ชิล respects. ไม่ต้องมีร่มไม่ต้องมีอะไรเลย Don't say that. ตลกดี Sorry about that. Oh, I was trying to say there's no need for you to apologize. I wanted to show my father how much I've grown, but still, I doubt I've grown to the point that even the Chief Justice would feel compelled to apologize to me over and over. In that case, I will stop apologizing for now.
You really could use some pointers on understanding human emotions, Monsieur Neuvillette. รู้เหรอ In any case, why did you come to Poisson? Well, ever since that day, I've been turning a question over and over in my head. Just what is justice anyway? There was once a time when I didn't want to believe that there could be anything more important to humans than life itself. Oh, rather than that, it's probably more truthful to say I didn't believe humans were capable of resisting the most basic instinct of living things, that they could rebel against their own nature, or consider certain things to be more important than their own lives. Which is also why I didn't stop your father from beginning that fateful duel. I believed that a truly innocent man would never throw away his life like that. That there was nothing, should have been nothing more important than one's own continued survival. But Mr. Callus proved me utterly and decisively wrong. If not for his sacrifice, the serial disappearances case would have remained unsolved to this day. Mr. Callus made the choice he did for his daughter, for his associates, and for many people completely unrelated to him. And in the end, from a certain perspective, one could say that he did it all for the sake of justice. A justice that's higher than life itself. So, you asked me why I came here. I just wanted to say my apologies to Mr. Callus in person. I should have noticed all of this much sooner. This regret has filled me with a sadness that has haunted me for days. That high and mighty chair in the opera Epiclese indeed insulates one from many important things. Spina di Rosula, thank you so much for your hard work and perseverance. I'm sorry for being mad at you before. So, you're actually one of those types that's cold on the outside, but pretty thoughtful on the inside, huh? That reminds me of Silver, one of my guys. Sorry about that. Self-expression is not one of my strong suits. Didn't I just say you don't need to apologize? So Navia and Neuvillette seem to have made their peace as well. Let's not disturb them for now. We can wait till after they're done. ฝนหยุดแล้วฮะ Paimon's never paid respects at someone's grave before. Did Paimon do anything rude there? ห้ามบินเขตห้ามบินไพมอน Paimon didn't know that was a thing. But Paimon doesn't know what she would do if she can't fly. Oh no. Paimon hopes Miss Navia won't be too mad. หลอกง่ายจัด Neuvillette is still standing around there. It's not often that we can catch him alone like this, so why don't we go talk to him for a bit? นั่น If สิ we can't talk to Lady Farina, we can at least talk to him, right? เขารู้อะไรเกี่ยวกับเราบ้างแบบว่า เกี่ยวกับเราเลยอะ ดูสิสวัสดีครับ Oh, it's you two. Did Miss Navia invite you to come pay your respects to her father? อ๋อเปล่าหรอครับ We ran into Navia on the streets today, so we just followed her here. แค่ตามมาเฉยๆใช่ครับ I see. Then is there something that I can help you with? คุณอยู่มานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย Well, it's pretty hard to run into you like this since you're usually super busy. So we figured we could try to ask you a few questions, if that's okay. Please feel free. Though outsiders, you helped us solve one of the greatest mysteries in Fontaine, and it would be my pleasure to return the favor. เอาอันแรกเดี๋ยวอันเนี้ยเก็บไว้ท้ายสุดเลยอันนี้ก่อน So, at court, the bad guys referred to that special water as water from the primordial sea, but... น้ำทะเลปรากาศคืออะไร Truthfully, that name is already quite accurate. I can only surmise that Vacher and his ilk only learned of its nature and existence after extensive research. There used to be a special sea on the surface of this planet. The nature of its seawater was rather different from that of the sea we know today. Most of Tevat's life forms were first born in that special sea. You could say it nurtured much of the life on this planet,
Huh. So it really was where everything began. It makes sense to call it primordial then. But today, the primordial sea no longer exists on the planet's surface. What Vache discovered must have been some kind of special case, or a remnant from a truly ancient age. Huh. So that's how it is. Oh, you really know everything, Monsieur Neuvillette. เป็นคำถามที่ดีไพมอน จัด If เลย that's the case, then why would people, at least people from Fontaine, dissolve in that kind of water? Indeed. Why would the primordial sea, which was known to อันนี้ไม่ engender รู้ and เหมือนกัน nurture แน่เลย life, suddenly reverse itself and devour life instead? To be frank, that also doesn't match my understanding of this world and its laws. There must still be some unknown secrets around the people of this land. Is there anything else you'd like to ask me about? ถามต่อข้อ2คำพยากรณ์ของฟอนเทน That the sea levels will rise and everyone will be dissolved in water, leaving Farina crying alone on her throne, but the sins of the people will be finally washed away for good. Does that appropriately summarize the version you've heard? ใช่นั่นแหละ That's right. นั่นเลย It was Linny that told us back then. And that about covers all the main points. Yes, up to the present, I think we reached a point where we have no choice but to confront this prophecy directly. Rumors have it that this prophecy is rooted in the last words the former Hydro Archon left to the world before she passed away. A prophecy? Of the former Hydro Archon? Wow. This is the first time that we've ever heard of it. 2 parts of the prophecy have already proven correct. The rising sea levels and the ability of the people of Fontaine to be dissolved. We should be more vigilant and stay on the watch for further signs. Speaking of the prophecy, Farina has also always taken it quite seriously. Indeed, she has been collecting information and intelligence from across Tevat for this purpose. If the rumors were true, then perhaps this prophecy is the conundrum left to Farina by her predecessor. But with Farina being the way she is, นั่นสิ can we really ไพมอน trust ถาม her เหมือน to กันเลย salvage? Is there anything else you'd like to ask me about? เรื่องชายไหนตอนนี้ชายมันอยู่ไหนแล้วฮะ My apologies. My investigation has still not reached its conclusion. มันยังอยู่ดีใช่ไหม However, I still believe the judgment of the Oratrice was not rendered arbitrarily. But you also said you thought he was innocent. For many years, I have been quite aware that the Oratrice does not simply mechanically repeat the verdict that I give on each case. As a divinely created mechanism, the people's unified faith in the concept of justice is integrated into it. Not only can it produce the incredible power of indemnitium, but it likely also possesses other traits, such as self-awareness. Which is all to say, I have been prepared for a situation like this for a long time. ตอนนี้มันแปลกเกินไปปะ So when Linny told us that he heard a human voice from the room where the Oratrice's core is stored... I was not aware such a thing had occurred. Perhaps that could serve to prove my conjecture. I will add that to the list of items to investigate. มีคนแอบบุก In เข้า any มาหรือเป case, ล่า I am inclined to believe that the Oratrice does have a methodology all its own. We just do not have enough information. Based on Farina's reaction, I doubt even she had any idea what was going on. She managed to bluff her way through it, though. The time-tested twin tricks of bravado and drama. While we do intend to get to the bottom of this, for now, we regret to say that the Fatui Harbinger will just have to bide his time in the fortress of Meripede. โอเคขังไว้ If we did incorrectly convict him of crimes he did not commit, we will most certainly compensate him to the fullest extent allowed by the law. If you ask Paimon, the only compensation he'll want is a no-holds-barred fight with you. Is there anything else you'd like to ask me about? อันก็ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับก็สาเหตุที่ผมมาที่เมืองแห่งนี้ก็เพราะว่า Your sibling, another blonde-haired traveler. คุณอยู่มานานขนาดไหนแล้วดูเลย but I've never seen anyone who matches that description. กี่พันปีแล้วอย่างนั้น If she ever stepped foot in หรือไม่ถึงพัน Fontaine, ปี I'm sure she followed our laws to the letter and had no reason to appear on the stage of the opera Epicles. Is there anything else you'd like to ask me about? ไม่ได้แล้วดีอันนี้ต้องถามให้ครบทุกข้อด้วยนะครับถึงจะบอกว่าไม่มีอะไรแล้ว Very well. It was my honor to provide you with what answers I could. I very much enjoyed conversing with you. นายอายุ It เท่าไหร่ will เรา soon ยังไม่ be รู้เลย time for me to leave this blissful tranquility behind.
and return to Palais Memoria. You ก็ really ไปดีมาดี are นะครับ super busy, Monsieur Neuvillette. Paimon thought you only came here to pay your respects today because you had the day off. Crime and villainy do not have the day off, and so justice must work around the clock as well. คำพูดเหมือน This ใคร is วะแบท merely แม the นเหรอ nature of a justice's work. คำพูดคล้ายๆแบทแมนใช่ไหมผมจำไม่ผิด You've got a point. อาชญากรรมไม่มีวันหยุดเนี่ย Huh? Paimon just noticed that the rain has มันหยุด stopped. ตั้งนานแล้วไพมอน จบลงไปครับ มันก็ยังทิ้งปมไว้อยู่นะ แต่ว่าทั้งเรื่องอะไรนะ เครื่องอุปกรณ์ที่เสียหายด้วยนะครับ แล้วก็ตัว เดี๋ยวนะทำไมเควสโคตรเยอะเลยวะ4 เควส เกมไม่เป็นไรเวลายังเหลือนิดหน่อยผมกะว่าจะไปเปิดพวกเทเลพอร์ตพวกนี้นะครับใช้เวลาตรงนี้ในการเปิดเทเลพอร์ตแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราลงสตรีมกันละเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีทั้งฉากเศร้าแล้วก็ฉากที่โอ้โหน่ากลัวแอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับฉากตอนสุดท้ายเนี่ยโอเคพวกบางทีพีเหมือนมันต้องเข้าทางลับหรืออะไรด้วยเปล่าผมไม่รู้นะเนี่ยอย่างเนี้ยดำน้ำมั้งเดี๋ยวลองไปดูครับไม่เป็นไรที่เราสามารถขึ้นล้นรางได้ครับแต่ผมขี้เกียจอะไม่ใช่อะไรผมจะมาเก็บพวกนี้ด้วยโอ้ปิงอีกแล้วปิงเดี๋ยวผมปกติใช่ไหมเนี่ยขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับดิสคอร์ดปกตินะทุกอย่างปกตินะครับน่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ไม่รู้ว่ามีอะไรโทษเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวผมกะว่าผมจะมาไลฟ์อีกครั้งนึงเนี่ยไม่คืนวันจันทร์ก็พรุ่งนี้ตอนบ่ายๆนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เล่น World Quest เลยนะครับมีทั้ง4 อันเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันมีมากกว่านี้แน่นอนครับผมรู้สึกว่ามันต้องมีเควสแบบเรียกว่าอะไรเควสอันนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะเควสแบบเควสที่มันเป็นแฟ้มอะมาแบบเยอะๆมันให้ความรู้สึกกันว่ามันต้องมีแน่ๆครับก็เดี๋ยวไว้รอดูเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาก่อนด้วยว่ามันมีเวิร์คเควสตรงไหนบ้างจะได้ไปทำได้ครบ4 อันตรงนี้ผมคิดว่าไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่ามันน่าจะเป็นอันที่แบบโชว์มาให้เรารู้อะแต่ว่ามันจะมีอันที่แบบไม่โชว์แล้วเราต้องไปหาเองด้วยรอดูเช็คแป๊บนึงจริงนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะเนื้อเรื่องจบแล้วตรงนี้ก็ใต้น้ำทั้งนั้นเลยใช่ไหมอ๋อนี่เป็นส่วนใต้น้ำนะครับงั้นใต้น้ำยังไม่เปิดก็ได้เนาะเดี๋ยวค่อยมาเปิดทีเดียวได้ตอนสำรวจใต้น้ำนะครับส่วนนี้ก็ดันในใต้น้ำเหมือนกันเนาะยังไม่ได้ใช้ครับพอดีแพทนี้ผมไม่ได้จะใช้ตัวละครอะไรด้านบนจะมีอยู่3-4 อันใช่ไหมโอเคแล้วอันเนี้ยอ๋อไม่ดียังเหลือไม่ได้เปิดแบบนั้นนะอันนี้ไปยังไงเนี่ยน้ำไม่สูงพอดำไม่ได้คือตอนนี้เราว่ายน้ำโดยใช้สตามิน่าน้ำซึ่งผมคิดว่าถ้าอัพไอ้ Statue of Seven เนี่ยนะมันน่าจะอะไรวะเฮ้ยไหนอะถ้าผมอัพ Statue of Seven มันน่าจะนี่ครับมันน่าจะทำให้ผมมีสตามิน่าในน้ำมากขึ้นไปทางนี้ปะข้างล่างนี้ปะชัดเลยนะดำลงไปสตามิน่าหมดไม่ตายครับแค่เราจะสปีดอัพไม่ได้อันนี้ยังไม่เก็บนะตูจะไม่เก็บโว้ย เก็บไว้เฉยเลยฮะถ้าเก็บก็มาร์กไว้ทั้งนั้นอ่ะโอ้ยนี่เป็นไงมาสู้กับมันเลยปะเดี๋ยวผมขอเช็คเลยนะโอ้38เดี๋ยวค่อยสู้แล้วกันผมอยากจะกลับไปด้านบนเนาะฝั่งนี้ไม่ได้เปิดอะไรเลยเป็นภูเขาด้วยไปในเมืองก่อนไหม
ไปฝั่งนี้เลยดีกว่าว่าจะได้เคลียร์ไปต้องขึ้นจากน้ำก็ลำบากกันนะเนี่ยนู่นปะคือตอนเนี้ยมันเฉพาะในเมืองนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่มันจะเปลี่ยนสตามิน่าเวลาเราว่ายน้ำให้กลายเป็นสตามิน่าของน้ำอ่ะซึ่งดีนะ เพราะแต่ก่อนนี่คือแบบว่าอะไรนะถ้าว่ายน้ำใช่ไหมแล้วสตามิน่าหมดก็คือเรียบร้อยครับไปหวันวันนี้พวกไอโจรล่าสมบัตินี่ก็ยังอยู่เทเชอร์ฮอร์เดอร์เนี่ยส่วนนั้นก็มอนใหม่ใช่ไหมเราตีซะหน่อยไหมใช่วะอะไรอ่ะมอนอะไรอ่ะแร่อะไรอ่ะแร่เมืองนี้เหรอน่าสนใจนะตีไม่ได้ด้วยคอนเดนคริสตัลน่าจะเกรดเดียวกันกับไอ้แร่ฟ้าครับแต่เป็นของเมืองนี้เมืองนี้นะซุมะก็จะมีใช่ไหมแบบว่าแร่สีม่วงอ่ะMechanical Part แต่ทุกตัวที่เป็นแบบตัวกลไกอย่างนี้น่าจะดรอป Mechanical Part หมดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยไลฟ์มาจริงๆเนื้อเรื่องมันยาวก็ประมาณเกือบ3 ชั่วโมงเนาะพาร์ทแรกนี่หนักจริง4 ชั่วโมงแต่เข้าใจว่ามันเป็นการเปิดเรื่องอะไรก็เลยนานอยู่แล้วครับไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นอยู่แล้วอันนี้คืออะไรโอ้อันนี้คือเมืองใต้ดินใต้น้ำของไอ้ชาวนู่นหรือเปล่ามันต้องเข้าทางนี้แน่เลยโอ้ไม่ยากหรอกนะ1 2 3 4 5 6ไม่รู้ว่ามี TP ซ่อนอีกหรือเปล่าด้วยนะครับแต่ผมก็จะพยายามเคลียร์ได้เยอะที่สุดแล้วกันไหนๆก็มาละเปิด TP ไปเลยโอเคเนี่ยตรงนี้ก็มีเควสโลกอีกข้างหน้ามาทำทีเดียวเลยแล้วก็เควสลินนี่แบบว่ายังคิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะทำก่อนไหนแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ มันมีเนี่ยสำรวจสัตว์น้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเก็บของนะครับเก็บของตามแผนที่ตีมอนบลาบลาบลาไอ้นี่ผมเต็มแล้ว ดูมืดแล้วก็อะไรต่างๆนานาเนี่ยเนาะซึ่งเอาจริงไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ยากด้วยนะครับเป็นอีเวนต์ง่ายๆเลยแบบเหมือนให้เรามาเล่นในแผนที่ใหม่แค่นั้นเถอะก็คงจะอยู่ในพาร์ททำ World Quest แหละครับไออีเวนต์เมื่อกี้เนาะนี่ผมขอเปิด TP ให้ครบนะครับครั้งหน้าจะได้ชิวๆไม่ครบหรอกแต่ว่าไอในน้ำผมยังไม่เปิดแต่เจ้าส่วนใหญ่มาให้ได้ก่อนแล้วตัวนี้ผมขอตีไปเลยแล้วนะเพื่อได้ใช้ของในอนาคตจะดูแล้วนี่มันดรอป Mechanical Part เหมือนกันใช่ไหมนี่ไง Machine Gear Mechanical Partติงเด้งอีกแล้วแต่สตรีมไม่มีปัญหาเลยนะวันนี้มันไม่มีดรอปไม่มีอะไรด้วยนะไม่ต้นไม้ใหม่ด้วยนะเนี่ยต้นไม้นี่ผมก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์การตกแต่งบ้านมานานมากแล้วนะพอดีมันได้บ้านแบบว่าตรงใจแล้วอะก็เลยไม่ได้แต่มีฟอนเทนเข้ามานี่ตีใหม่เข้ามานี่ผมก็ว่ามันก็น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะทีมซูเมรุผมไม่ได้จัดเลย
ไม่ได้ชอบขนาดนั้นคิราระช่วยหน่อยครับไปเลยขอบคุณมากซีรีส์ด้วยโอ้โดแต่อย่างเดียวเท่าที่ผมเห็นนะคือแบบพวกภูมิประเทศบนบกอ่ะมันไม่ได้อะไรมากไงในเมืองน้ำอ่ะเนาะเขาก็จะน่าจะเน้นเกมเพลย์หรืออะไรใต้น้ำอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจมากมายขนาดไหนเนี่ยบนบกก็จะไม่มีอะไรมากเลยเพราะที่ดูนะโยเวนอันเนี้ยมันมีเสาพลังงานอะไรสักอย่างระหว่างและพวกนี้ผมว่าจะต้องตีด้วยมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของไออีเวนต์นะมันเป็นของใหม่อ่ะว่าตอนนี้เจออะไรใหม่ๆก็ต้องเอาไว้ก่อนครับเชื่อสิว่าได้ไซเฟสมันชื่อต้นไม้จริงไหมผมไม่ค่อยรู้จักเรื่องพันไม้เท่าไหร่เลยอะเดี๋ยวไปตรงนี้ต่อนะครับแล้วก็น่าจะตีขึ้นตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่เมืองก็ถือเป็นอันจบไลฟ์ในวันนี้ของเราที่ตรงนั้นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีเกมปาร์ตี้เกมนะครับซึ่งผมบอกเลยแล้วกันนะมันคือ no time to relax ซึ่งพี่เอกแกชิงเล่นตัดหน้าไปแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาหาว่าผมเล่นตามบอกว่าแต่คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าใครไปติดตามผมหรือว่าดูมาก่อนช่วงหน้านี้สัก2-3 เดือนนะผมเคยเล่น no time to relax ไปแล้วกับเพื่อนตีสุภการนั่นแหละนะครับไปรอบหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้เอากลับมาเล่นต่อนะก็แล้วพอดีว่าแบบมันเป็นช่วงพักอะระหว่างแบบยังไม่รู้ว่าจะปาร์ตี้เกมอะไรมาเล่นก็คือเอาเกมเก่าเนี่ยแหละมาเล่น แล้วพี่เอกแกหยิบมาเล่นพอดีเหมือนวันคือผมก็ตามแกอยู่นะแต่ว่าใครนะพี่แพทปะวันไหนสักวันหนึ่งที่แกเล่นเกมอะไรวะไอ้ตำนานอะเกมตำนานอะเกมไทยอะเกมแบบว่าพัซเซิลหนีแล้วก็บวกกับหนีผีไปด้วยอะแล้วมันจบไวแกก็เลยเอาโนทามทูเรียกมาเล่นแล้วก็เมื่อวานมั้งที่บอกว่าวันเนี้ยจะมาสตรีมโนทามด้วยก็ตอนนี้เห็นสตรีมอยู่เดี๋ยวผมลงไว้ผมก็ไปดูแต่อาจจะดูไม่รู้เรื่องก็ ต้องดูย้อนหลังอีกรอบนึงว่าช่วงแรกทำอะไรกันแต่มันเป็นเกมที่สนุกครับผมเล่นกับเพื่อนสนุกมากนะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับสามารถเล่นแบบรีโมทเพย์ทูเกเตอร์ได้ด้วยนะก็คือคุณซื้อแค่คนเดียวแล้วแบบแบ่งเล่นกับเพื่อนได้แต่มันอาจจะแบบฟีลลิ่งอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่สนุกหาเล่นได้ครับเล่นได้4 คนไม่ถึง4 คนก็เล่นได้ครับก็อาจจะเติมบอทเพิ่มก็ได้ดีนะมันไม่มีในถ้ำมีแต่ใต้น้ำกับมันก็มีในถ้ำนิดนึงเนาะแต่แบบไม่ได้เยอะมากเหมือนซูเมรุซูเมรุไม่ใช่เมืองป่าแล้วเป็นเมืองในถ้ำมีคนป่าอยู่ในถ้ำเดี๋ยวนะขอเช็คแป๊บหนึ่งว่าไม่ใช่นะไม่ใช่โอ้นี่เก็บไม่ได้ต้องเก็บอะไรนะจริงๆพวกนี้มันกดได้ครับว่าพวกนี้มันอยู่ไหนฝั่งนู้นปะไกลอยู่นะโอ้พี่ลาลาครับช่วยหน่อยครับไปส่งของกันเลยดีกว่าเมียวดูดิเดินแบบนี้ได้ด้วยเหรอ อ๋อเดี๋ยวมันกินสตามิน่านี่หว่าเวนแต่มันกินน้อยกว่าการปีนธรรมดานะครับหมายถึงว่ามันไม่รู้อะแต่ว่ามันเร็วกว่าคือเรียกว่าไงดีวะแต่ผมจะขึ้นยังไงเดี๋ยวโอ้ยตัวพวกนี้ก็ยังมาโอ้เขตแดนอะไรเนี่ยมี
พัซเซิลแน่นอนนะไปเลยไม่เอาในกล่อง แล้วก็ผูกกล่องติดไว้กับตัวเองโอ้ตรงนี้ก็ดีนะคือมันอาจจะขึ้นยากครั้งแรกแต่ว่าหลังจากนี้ก็คือแบบเราได้อยู่จุดสูงสุดอะแล้วเวลามันจะไปไหนมาไหนมันก็ง่ายไงเดี๋ยว ใครมันมานั่งตรงนี้วะไม่เอาไม่อยากมีเรื่องอันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ดูสูงกว่าเปิด TP ใต้น้ำอันนี้ก่อนอันหนึ่งก่อนเหรอเดี๋ยวนะอันไหนวะอันนี้เหรอโอ้มันต้องเข้ามาลึกเลยดิแต่เนี่ยดูจากสภาพอะผมคิดว่ามันเข้ามาจากทางนี้เดี๋ยวลองดำไปดูนิดนึงก็ได้แต่ไม่เข้านะไกลเหมือนกันนะเนี่ย ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ first time ครั้งต่อไปก็ไม่ต่างกัน ผมยังไม่ตีกล่องหรืออะไรทั้งนั้นนะครับจะมาเก็บทีเดียวเลยนะเฮ้ยนี่ไงน้องๆแสดงว่าสวัสดีครับน่ารักมากเลยอะชนเผ่าเนี้ยโอ้เดี๋ยวดูกระชากตรงนี้ปะที่เข้าไปใช่วะลองลงไปดูนิดนึงนะเหมือนจะไม่ใช่เนาะไม่ใช่ได้ไงเนี่ยนี่ไงเห็นไหมใช่ครับเนี่ยข้างล่างตรงนี้ลงเข้าไปปรากฏไม่ใช่มั่วมันแค่หลอกเฉยๆไม่หรอกใช่แหละใครจะมามั่วทรงแถวนี้ไม่มีหรอกเนาะพวกฟาทุยก็ยังอยู่เต็มไปหมดเลยมีทุกที่คนเขาเยอะเนาะแก๊งนี้คนเขาเยอะตีพวกนี้หน่อยปะล่ะโอ้เดี๋ยวลืมเช็คว่าสกิลมันไม่พร้อมได้ mechanical sword gear กับ meshing gear แล้วนี่อะไรครับยังไม่ทำแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเฮ้ยล่าสัตว์ด้วยแล้วทำไมตรงนี้มันดูหม่นๆนะอ๋อเขตแดนเลยเฮ้ยเดี๋ยวไฮโดรคริสตัลฟลายอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวไว้ต้องมาเก็บละแต่ว่าเก็บใส่ในถุงเก็บน้องใส่ถุงเอากลับบ้านเอาไปให้ทับบี้ดูวันนี้มอนใหม่ครับมาของใหม่ด้วยก็ตีไปหน่อยแล้วกันก็เปิด TP ตรงนี้TP ก่อนนี้ก็จะครบเหลือแต่ใต้น้ำสินะโอเคโดมิเนตอยู่บนบกครับเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเปิดซะหน่อยเพราะว่าอยากจะมาลองฟาร์มพวกนี้ดูบ้างครับแต่เดี๋ยวไปเปิด TP ด้านบนก่อนมาคุณหน่อยเดี๋ยวไปไงผมจะ
จะออกจากที่นี่ไงวะเนี่ยดูบนนี้คือเมืองมันกำแพงเมืองอย่างสูงเลยไม่จะไปยังไงอันนี้วัวเควสต้องออกทางนี้หรอเหมือนล้อมมาไว้แบบเอาจริงฟีลลิ่งมันเหมือนแบบล้อมไว้กันน้ำท่วมนะดูดิเห็นปะมันเหมือนเป็นเขื่อนหรือเป็นเรียกว่าไงมันเป็นกำแพงเมืองไปในตัวด้วยครับEP นี้ก็อยู่ตรงนี้เลยแล้วดำน้ำได้เลยเหรอไม่รู้เหมือนกันว่ามีไว้ตรงนี้ทำไมอ๋อลงลิฟต์เมื่อกี้มานี่หว่านี่ไงลิฟต์ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราไม่ได้ลงขึ้นข้างบนอีกทีแล้วข้างบนมันง่ายกว่าโอเคไปผมคิดว่าเควสแบบแฟมมันต้องเป็นเควสของเผ่าน้องเขาแน่เลยอะน้องที่เป็นไกด์นำทัวร์เราอะงั้นไม่รู้จะเป็นอย่างอื่นอะไรไงแล้วนะไม่แน่แต่ไม่แน่หรอกเดาไว้เดาอันนั้นอะไรดอกไม้อะไรอะดอกไม้ใหม่หรอมีของใหม่เยอะเลยคือเอาจริงส่วนตัวตอนนี้ผมรู้สึกว่าอันนี้ผมจับโดยใช้ตะข่ายดีป่าวะแล้วก็ที่เหลือจับด้วยธรรมดาโอเคคือผมรู้สึกไม่รู้อะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าไม่อยากที่จะสำรวจเท่าไหร่อยากที่จะแบบเสพเนื้อเรื่องอย่างเดียวอะไม่รู้ทำไมเหมือนกันไม่เก็บได้เลยเนาะโอเคเหนื่อยกับการสำรวจแต่จริงๆมันเกมมันก็ไม่เบื่อครับมันต้องสำรวจอยู่แล้วแต่ว่าแบบอยู่ดีก็เบื่อไม่รู้เป็นไรทางนี้แบบสมัยก่อนนี่คือแบบโอ้มาดิ เมื่อไหร่จะมีแบบใหม่สักทีวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คือแบบแบบใหม่มาอีกแล้วเพิ่งมีแบบใหม่เองไม่ใช่เหรอ อะไรเงี้ยแต่ในเรื่องนี้คือโอ้พอทุกแพทเลยได้ไหมอะไรเงี้ยไม่อยากยุ่งเว้ยจริงคนเลิกเล่นไปก็เยอะนะบอกเลยนะแบบเพื่อนผมที่หายไปแบบว่าในช่วง1 ปีที่ผ่านมาก็เยอะอยู่ดูในเฟซลิสต์ได้ครับอยู่ดีก็จะหายไปแบบ31 วันล็อกอินครั้งสุดท้าย31 วันที่แล้วแต่ยังมีคนเล่นอยู่เรื่อยๆแต่ว่าแบบมันก็ลดลงเรื่อยๆแต่ส่วนตัวผมชอบเนื้อเรื่องแล้วก็ติดแล้วอะว่าแบบไม่โทษว่าแบบรอเนื้อเรื่องตอนถัดไปอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรามี motivation ในการเล่นต่อไปได้ถ้าไม่มีเนื้อเรื่องเลยผมคงไม่เล่นละ พูดจริงเลยเนี่ยแก๊งนี้ยังเล่นอยู่เลยเนี่ยไมกี้เวย์ใช่ไหมตะไม้เรา LQ อันนี้ไม่อันนั้นผู้ชมน่าจะไม่รู้จักนะครับเพื่อนผมตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วนี้ก็ทางมูลแซดนี้เพื่อนของเพื่อนที่เคยทำงานกลุ่มเดียวกันมานะครับนอกนั้นก็31 วันเนี่ยปะ31 วันนี่เพื่อนสมัยมัธยม31 วันทั้งนั้นเลยมาสกินี่ใครวะจำไม่ได้เหลือแค่เนี้ยแต่ก่อนนะตอนแพทใหม่ๆคือดูเอาจริงนะผมบอกเลยนะดูเลเวลก็รู้อะว่าแบบไอ้พวกเลเวล60เนี่ยมันเลิกที่หลังเนี่ยไพซิออนใครวะผมลืมบางคนเขาตั้งชื่อไม่เหมือนเดิมอย่างเช่นไอ้แบบไอ้ไม้ไอ้ก๊อป อะไรพวกนี้มันใช้ชื่อเดิมไงพวกแก๊งเนี้ยแต่คนอื่นบางทีมันเปลี่ยนชื่อผมก็ลืมเลยเดี๋ยวนะอันนี้ปอนไม่ใช่เหรอ58เลยเหรอแสดงว่าเข้ามาเล่นเรื่อยๆดิโอ้ยไหนบอกว่าจะเลิกเล่นแต่ก็หายไปนานแล้วน่าจะไม่ได้เล่นแล้ว
เนี่ยป้ามันจะมียังมีเควสแบบติดนู่นตรงนู้นตรงนี้อยู่เลยซึ่งผมจะมาไล่ดูนะครับแล้วก็บางเควสอะผมว่ามันเหมือนเป็นต้องเป็นแบบ prerequisite อย่างนู้นอย่างนี้ด้วยนะก็เลยเดี๋ยวผมต้องไปเช็คดีๆก่อนว่าตรงนี้มีทั้งหมดกี่ world quest ที่ผมสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วก็ความยาวแค่ไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเช็คได้ภายในพรุ่งนี้หรือเปล่าถ้าได้ผมก็อยากจะมาสตรีมตอนกลางวันพรุ่งนี้วันหยุดด้วยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเป็นวันอาทิตย์อะไอตอนผมบอกว่าสตรีมวันพุธนี่คือไม่มีคนดูเพราะว่าอะไรนะไม่ว่างกันเรียนกันทำงานกันอยู่แล้วใช่ไหมผมก็รู้แหละผมก็แบบทนไม่ได้ไงเพราะว่าตอนเย็นผมไม่ว่างใช่ไหมกลางคืนผมไม่ว่างในวันนั้นนะแล้วก็แบบเฮ้ยแพทใหม่เข้าพอดีมันก็ต้องเล่นก็ฝากไปดูย้อนหลังเอากันแล้วนะครับ โอเคตรงไหนนะอ๋อตรงนี้มากไว้เดี๋ยวเราไปทางนี้ไปเปิดดันแล้วก็ลงไปตีปูแล้วก็จบเดี๋ยววะสวยเนาะอ๋อนู่นเนี่ยWorld Quest อะครับขึ้นชื่อว่าเป็น World Quest มันจะไม่มีนี่นะมันจะไม่มีภาคละผมก็คงจะไม่ภาคเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วครับหลังๆมานี่คือแบบหมดพลังจริงแล้วยิ่งมันแบบ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงติดๆนี่ก็ไม่ไหวก็แบบนี้หน่อยๆได้ถ้ารีเควสเป็นไพมอนให้หน่อยโอเคได้แบบแป๊บเดียวได้แต่ถ้าจะเอาทั้งพาร์ทไม่ได้ไม่ไหวแล้วแต่ผมอยากแคสเกมเนื้อเรื่องนะแต่แบบมันต้องตัดเป็นช่วงๆเลยใช่ไหมผมเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบเล่นยาวๆหน่อยแบบ2-3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงทีเดียวเลยแล้วถ้าผมอัด4 ชั่วโมงทีเดียวแล้วมานั่งตัดเอานี่ผมตายถึงแม้ว่าผมจะสามารถที่จะอะไรนะแบ่งเป็นพาร์ทละ30 นาที10 นาทีได้ก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าผมก็ลำบากอยู่ดีแล้วช่วงนี้เกมเนื้อเรื่องที่แบบอยากเล่นมันก็ยังไม่มีด้วยนะครับบางเกมก็ซื้อมาดอง ซื้อมาแบบจงใจดองเพราะว่าแบบอะไรนะอุดหนุนเขาแต่ว่าขี้เกียจเล่น เพราะว่าเคยดูคนอื่นเล่นมาจนจบแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นอีกทางหนึ่งโอเคดันตรงนี้ใช่ไหมขึ้นเกมเพลย์อะไรอ่ะโอ้โคตรเยอะเลยพวกนี้ได้เพชรหมดเลยครับอย่างละ1 เพชรนะลงให้ดูเลยไหมลงดูเลยแล้วกันครับไม่รู้ว่าโหดขนาดไหนด้วยผมเอาทีมแบบเหมือนเดิมเก็บอะไรนะcompanion point เหรอมันเรียกอย่างนั้นป่ะผมลืมมันชื่อแล้วสักอย่างเนี่ยที่ต้องให้เวล10ถึงจะได้การ์ดผมก็แบบตัวที่ผมมีผมก็อยากได้การ์ดทุกตัวไง4 ดาวได้มาเพิ่มก็เดี๋ยวมาค่อยๆอัพไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันคุณจะเห็นทีมผมบางทีก็จะแบบมีดีเพส1ฮิลเลอร์1แล้วที่เหลือก็จะแปลกๆหน่อยก็ไม่ต้องตกใจมอนใหม่เดี๋ยวไม่ใช่ว่ายูล่าแพสซีฟกันตันเยอะหรอวะการโดนตันจากมอนตีเดี๋ยวนะมันมีเยอะกว่านั้นเนี่ยมันรู้สึกเหมือนโดนเนื้อก็คิดเหมือนเราหรือเปล่าปกติถ้าต้องแรงกว่านี้นะผมว่าคือตั้งแต่พวกรูนการ์ดอะไรพวกนั้นแล้วมันก็แบบมันกันฟิสิกอลไงผมไม่รู้ว่าพวกนี้มันกันด้วยนะแต่รู้สึกให้ความรู้สึกเหมือนกัน
วกนี้ผมรู้เอาไปใช้กับใครนะ ว่าจริงๆตัวที่ผมมีอาร์ติแฟกต์บางตัวมันอาจจะต้องเปลี่ยนด้วยซ้ำแต่ผมไม่ได้เปลี่ยน ต้องนานๆทีผมจะมาดูทีว่ามันต้องเปลี่ยนหรือเปล่าคืออาร์ติแฟกต์ที่ผมใช้มันไม่ได้ดีอยู่แล้วแบบมันไม่ได้ดีแบบเพอร์เฟกต์ขนาดนั้นแต่มันใช้ได้แล้วผมโอเคกับมันอยู่แล้วไงแล้วเกมนี้แบบมันไม่ต้องไปสู้กับใครถูกป่ะเนี่ยมากสุดก็คือลงไอ้สเปโรไอบีซึ่งผมคีปอัพกับการลงชั้นคีปอัพกับการลงชั้น12ไปแล้วเพราะชั้นอื่นมันก็จะชิวๆก็จะแบบชิวแฮปปี้ไม่ต้องอะไรมากคนก็บอกว่าผมขี้เกียจเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเรื่องของผมลงชั้นเท่าไหร่นะลงชั้น12ถ้าผ่านครบ9 ดาวซึ่งโอ้ยผมชิลไปหน่อยไหมถ้าผ่านครบ9 ดาวมันได้เท่าไหร่นะ150ใช่ป่ะ150ก็คือได้โลหนึ่งก็คือทุกครึ่งเดือนจะได้ประมาณโลหนึ่งใช่ไหมก็ทุกครึ่งเดือนได้โลหนึ่งก็แปลว่า12 เดือน1 ปีได้24 โล24 โลนะครับก็เติมเอาแล้วกัน ยอมรับจากใจเติมมาเดี๋ยวผมไม่อยากเสียสุขภาพจิตไปกับการลงชั้นที่มันแบบ12แล้วก็รู้สึกว่าให้ความสัมพันธ์กับความสุขของตัวเองมากกว่าแล้วหลังๆมาก็อย่างที่บอกคือตอนเนี้ยเพชรผมมันยังเหลือเพชรเติมอยู่เลยซึ่งเพชรเติมมันตั้งแต่ปีที่แล้วมันไม่ได้เติมแล้วคิดว่าปีนี้คงจะไม่เติมจนกว่าจะมีตัวที่แบบอยากได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรีคูณ2ไม่แน่ใจว่ารีเมื่อไหร่แต่น่าจะใกล้แล้วน่าจะอีกเดือนหนึ่งแผ่นหน้าน่าจะรีพอดีคิดว่านะไม่แน่ใจจะครบรอบปีเดี๋ยวตัวค่อยเติมน่าจะเติมว่าอาจจะเปิดนาเวียนนะไม่แน่ใจเป็นธาตุหินใช้เคลมอร์ก็อาวุธเหมือนโนเอลเป๊ะเลยแล้วอาวุธที่ถือก็ชัดเลยแต่ไม่รู้ว่าของจริงสายไหนอาจจะผมว่าสายดีเฟนส์พวกหินส่วนใหญ่เน้นดีเฟนส์กันอยู่แล้วไม่ดีเฟนส์ก็ HP ถูกป่ะส่วนอาร์ติแฟกต์ก็คงน่าจะเป็นอาร์ติแฟกต์ใหม่เลยคิดว่านะอาวุธก็จริงๆก็เปิดอาวุธ5 ดาวให้ก็ได้นะแบบเปิดสักแบบ C1 อาวุธ5 ดาวหรือ C2 ก็ได้ถ้าสมมติผมมีงบพออะไรเงี้ยชิวๆไม่เปิดละ C6 เปิดจนไม่ใช่อะไรเปิดเกมอื่นเดี๋ยวนี้เราปิดที่บอสเดี๋ยวนะผมขอดูหน่อยมันมีไอ้บอสตัวนี้ด้วยนี่ใช่ไหมไว้เข้ามาตีพอหลังแล้วกันไม่รู้สู้ยังไงนะบอกไว้ก่อนนะผมไม่รู้นะว่าสู้ยังไงนะไม่ได้ดูคลิปดูอะไรมาก่อนเลยนะเหมือนต้องใช้ธาตุน้ำนะไม่มีนะฟิสิกอลล้วนๆตายมาถึงผมเนี่ยถ้าอะไรแปลกๆบอกว่าไม่รู้เลยผมไม่รู้อะไรเลยตอนนี้มันจะตายแล้วมันตายจริงเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันสมแล้วที่เป็นไวฟูเราไม่ต้องรู้ก็ได้ว่ามันทำอะไร ขอแค่ดาเมจแบบตุ้มเดียวก็ช่างมันนะไม่แต่บางตัวมันทำนี้ไม่ได้นะไอ้พวกแบบอะไรวะมันมีบางตัวที่แบบมันมี2ใช่ไหมวะผมต้องเคลียร์นี้เนี่ยมีเป็น10,000 ชิ้นเลยไม่ได้ใช้เลยผมบ่นทุกครั้งเลยที่แบบว่าอะไรนะเมื่อก่อนเราสามารถที่จะเมื่อก่อนเราต้องไปนั่งตามล่าหาตอนนี้ไอ้เจ้าชิ้นเนี่ยครับตอนนี้เหรอฉันจะทำลายแกอย่างเงี้ย
ทำลายทีละกี่ชิ้นนั่นเหรอแน่นอนครับผมไม่อยากมานั่งทำลายบ่อยซึ่งมันได้ทีละเยอะมากเมื่อผมจะทำลายทีละนานจังวะเอาสัก 2,000 ชิ้นแล้วกันผู้เล่นใหม่บอกฮะจริงเหรอส่งมาได้ไหมได้นะคือถ้าเกมมันให้ผมส่งให้ผู้เล่นใหม่ได้ผมส่งให้นะแต่มันให้ทำไหมไม่ผมก็โอเคไม่ให้ทำก็ไม่ทำดิเนตใช้ดาบผมก็เห็นนะเนี่ยไม่กดสูงสุดนะครับมันต้องใช้นะครับ คือมี10,000ไม่ได้ใช้ก็จริงแต่อย่างน้อยผมว่าต้องมีสเปร์สัก5-6 พันอ่ะก็ทำลายไปเลย2,000เหลือ 7,000นี่ก็เหลือๆนะเพราะมันได้เรื่อยๆครับทำอีเวนต์ทำอะไรได้เรื่อยๆเลยพวกผู้เล่นNKคอนเทนต์ที่แบบว่าไม่ค่อยได้เปิดตัวละครเยอะอะไรพวกเนี้ยเริ่มหาตัวอวยเล่นแล้วเพราะว่าทีมันก็มีเยอะแล้วมีอะไรแล้วก็จะมีแบบเนี้ยล้นแบบผมแหละเติมเมตาพาทุกครั้งด้วยนะมันก็จะแบบโคตรเหลือแต่ยังไม่ได้เติมเนี่ยเมตาพามันให้เยอะมากครับแล้วก็เราเปิดกระชาหน่อยดีไหมเปิดกระชาหน่อยดีกว่าปะไม่ได้เปิดนานแล้วแพทเดียวเองตู้ถาวรแล้วนะครับเดี๋ยวขอดูประวัตินิดนึงนะขออภัย40 โลนะครับเขาได้อะควิล่าฟาโวเนียมานะไม่รู้มาทำไมเหมือนกันก็20 โลใช่ไหมต่อไปโลที่30ไม่มีอะไรขอเป็น4 ดาวที่เราไม่เคยได้ไหมหรือแบบว่า4 ดาวที่อาจจะขอมากไปโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมลงตรงนี้เดี๋ยวนี่ก่อนนี่เล่นเควสได้1 อันนะ1 โลนะ160 เพชรนะก็ไม่ได้น้อยนะที่ผมพูดว่าอะไรนะสไปรัลเบส150 เพชร1 โลเหมือนกันกูเติมเอาได้โคตรย้อนแย้งทำไมผมเป็นคนย้อนแย้งขนาดนี้วะเนี่ยขอเช็คอะไรนิดนึงนะอันนี้ขาดชิโนบุซึ่งตอนนั้นผมไปนั่งเคลียร์มาขาดชิโนบุไปนี่ก็ยังไม่กดละกันเพราะว่ามันไม่เหมือนพวกแฮงเอาท์ที่แบบว่าเราแคนเซิลได้ครับอันนี้มันแบบเล่นแล้วเล่นเลยเดี๋ยวผมเผลอไปทิกเกอร์อะไรเข้าเนาะแต่มาเล่นในแพทภายในแพทนี้แน่ๆผมไม่อยากข้ามแพทโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเควสเนื้อเรื่องเควสเทพเจ้าหมดไปแล้ว2 อันครบจบในแพทนี้นะครับรอบหน้าที่จะมาไลฟ์ผมน่าจะมาทำเควสฟ้านะครับสำรวจเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมาไลฟ์หรือเปล่าเหมือนเดิมเนาะอาจจะมานิดหน่อยซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมดูนะคือจริงมันงานไม่หนักเท่าไหร่ ถ้าให้พูดงานในการหาของไม่หนักเท่าไหร่หรอกไม่หนักเท่าซูเมรุผมเชื่อว่าตอนเปิดแพทแรกซูเมรุมาหนักกว่าแต่เควสฟ้าตอนนี้ผมไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวต้องขอเวลาก่อนนะครับซึ่งมี2 ช้อยไม่พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ตอนเย็นนะถ้าวันจันทร์ตอนเย็นเนี่ยอาจจะมีมาเพิ่มเลยจากนั้นอีกเพราะว่ามันน่าจะเคลียร์ได้ไม่หมดแต่ว่ามันก็จะแบบคือไม่มีอะไรแล้วไงคือตอนนี้เนื้อเรื่องมันจบแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าแฮปปี้แล้วที่เหลือก็คือแบบเป็นส่วนเสริมเอาโอเคถ้างั้นก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าหรือว่าคลิปหน้าสวัสดีครับแต่พรุ่งนี้ถึงเกนชินไม่มาตอนบ่ายใช่ไหมแต่ตอนกลางคืนนะทุ่มหรือ2 ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวว่ากันมีโนทามทูรีแลกนะมาดูได้นะYou want to learn some Favonia's blade work? อย่าลืมมาดูนะอย่าลืมมาดู Alright then, I'll teach you. บอกเลยว่าเตรียมคอแตกไว้เรียบร้อยแล้ว